ខ្ញុំប្រកាសណាសូមធ្វើការបំពេញចិត្តចំពោះលោកម្ចាស់ជាព្រះថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលនឹងបានចូលរួមមើលតទៅនឹងធ្វើការរាប់អានចំពោះអ្នកមានអាយុដែលនឹងបានចូលរួមមើលចម្រើនពរដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលកំពុងចូលរួមមើលផងនៅក្នុងពេលវេលាព្រឹកនេះអាត្មាចង់និយាយបញ្យលអំពីលក្ខណៈនៃការពឹងប្រស្រ័យហើយនឹងការបួងសួងសុំការពឹងប្រស័យវាជាការពឹងដ៏ត្រឹមត្រូវជាការពឹងពាក់ដែលមនុស្សទាំងឡាយគួរតែមានមនុស្សទាំងឡាយគួរតែអាចធ្វើបានប៉ុន្តែបើនិយាយពីការបួងសួងការសុំវរវរក៏បួងសួងបួងសួងបន់ស្រន់ហ្នឹងมันត្រឹមត្រូវទេនៅក្នុងពេលហ្នឹងអាត្មាចង់និយាយឲ្យញោមយល់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាបានយល់ថាតើការពឹងប្រស័យហ្នឹងគេកឹងពឹងយ៉ាងម៉េចការពឹងពាក់យ៉ាងម៉េចទៅទៅថាពឹងត្រូវពឹងប្រស័យយ៉ាងម៉េចទៅទៅថាពឹងត្រូវហើយការពឹងបែបណាជាការពឹងខុសនៅក្នុងរឿងនេះអាត្មាចាប់ផ្ដើមនិយាយអំពីការពឹងពាក់ទៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាជាមុនហើយចាំនិយាយការពឹងពាក់របស់មនុស្សទាំងឡាយក្នុងសង្គមមានពាក្យដែលព្រះសម្ពុទ្ធព្រះអង្គតែងប្រើពាក្យថាឧបាសកនិងឧបាសិកាដែលយើងគ្រប់គ្នាមិនប្រកាសជាមិនមែនមិនធ្លាប់បានលើទេគឺប្រកាសជាលើហើយពាក្យថាឧបាសកឧបាសិកាឧបាសកឧបាសិកានឹងមានអ្នកខ្លះគេប្រែថាម៉េចគេថាអ្នកដែលចូលទៅគៀកប្រតនត្រៃគៀកប្រតនត្រៃនេះអ្នកខ្លះអត់យល់ទេពាក្យថាគៀកប្រតនត្រៃនឹងគាត់ស្មានថាពេលដែលចូលទៅវត្តនឹងឯងបដិញ្ញាខ្លួនប្រាប់គេជាបាសកបាសកានោះនឹងដូចថាទៅធ្វើបុណ្យជាមួយលោកញឹកញឹកញយញយទៅស្វែងគុំព្រះអុយសុធរមានពុទ្ធរូបអីជាប្រធានអីយ៉ាងជាដើមគាត់ស្មានថានោះជាការចូលគៀកពួកគេប្រែថាម៉េចឧបាសកបាសកាអ្នកចូលគៀកប្រតនត្រៃគាត់ស្មានតែអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើពិនិត្យមើលសភាពជាក់ស្ដែងរបស់គាត់ទៅវិញគាត់បានចូលទៅរកប្រតនត្រៃដោយសង្ឃឹមថាប្រតនត្រៃនឹងជួយអ្វីៗដល់គាត់ដោយគាត់មិនបាច់ចាំធ្វើអ្វីទាំងអស់គឺថាផ្ញើប្រាណផ្ញើវាសនានឹងទៅឲ្យប្រតនត្រៃត្រឹមថាបូជានេះតិចតួចមកឲ្យប្រតនត្រៃទៅក្រៅពីនោះប្រតនត្រៃនឹងជាអ្នកចាត់ចែងហ្មងអាហ្នឹងឯងគេហៅថាពឹងខុសគេមិនហៅថាពឹងប្រស្រ័យគេហៅថាពឹងតោងឬការបួងសួងហ្នឹងឯងការបួងសួងការបន់ស្រន់ហ្នឹងនៅវេលាយប់មិញហ្នឹងអាត្មាឡាយវីដេអូមានញោមម្នាក់គាត់សួររឿងហ្នឹងគាត់ចង់ឲ្យបញ្យលអំពីរឿងការបន់ស្រន់សុំតើវាយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងពេលព្រឹកហ្នឹងអាត្មាសល់ពេលទំនេរក៏និយាយរឿងហ្នឹងទៅអាត្មានិយាយអំពីការពឹងប្រស័យឲ្យញោមបានយល់ថាពេលដែលឧបាសកឧបាសិកាចូលទៅកាន់សំណាក់ព្រះពុទ្ធចូលទៅកាន់សំណាក់ព្រះធម៌ចូលទៅកាន់សំណាក់ព្រះសង្ឃការពឹងពាក់តែមួយគត់ដែលឧបាសកឧបាសិកានោះធ្វើឲ្យឈ្មោះថាត្រឹមត្រូវគឺការពឹងប្រស្រ័យពឹងប្រស្រ័យគឺពឹងអីគឺពឹងសុំការបញ្យលព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងមកព្រះអង្គមិនអាចជួយសត្វទាំងឡាយលើលោកនេះបានដោយវិធីផ្សេងក្រៅពីការសំដែងធម៌បញ្យលទេมันមានឡើយក្នុងប្រវត្តិនៃពុទ្ធកាលព្រះពុទ្ធមិនដែរជួយអ្នកណាក្រៅពីការសំដែងធម៌បញ្យលទេសូត្រតែហេតុអីបានព្រះអង្គមិនជួយថាវាមិនអាចទៅរួចប្រពុតក្តីមនុស្សទាំងឡាយសัตว์លើលោកក្តីនឹងស្ថិតនៅក្នុងចំណាយនៃច្បាប់កម្មដែរនឹងប្រពុតក៏នៅក្រោមកម្មដល់ពេលអញ្ចឹងប្រសិនបើអ្នកត្រូវការបានផលនៅគឺសេចក្តីសុខបកគោនោះក៏បីតែសាងហេតុរបស់វាអាហ្នឹងគេហៅថាកម្មផលធ្វើហេតុបានផលធ្វើហេតុបានផលឥឡូវយើងក៏អញ្ចឹងប្រពុតក៏អញ្ចឹងតើប្រពុតជួយយើងមិនបានដល់ពេលយើងរឿងតែមួយគត់ដែលព្រះអង្គតែងតែជួយដល់សัตว์ទាំងឡាយណាហើយតែងតែងឲ្យនៅទីពឹងដល់សត្វទាំងឡាយមានតែការបញ្យលធម៌ទេឧបាសកឧបាសិកាអំពីសម័យបុរាណពេលដែលចូលទៅរកប្រពន្ធណាមានគ្រឿងសក្ការៈក្នុងដៃបន្តិចបន្តួចតាមសមគួរគេហៅថាសម័យកម្មក្នុងនាមជាអ្នករាប់អានប្រពន្ធនោះហើយក៏ធ្វើការបូជាចំពោះព្រះអង្គទៅប៉ុន្តែគាត់មិនបានសូមអ្វីពីព្រះទេគាត់មិនបានបន់ស្រន់ថាអោព្រះអង្គឲ្យសូមព្រះអង្គជួយយ៉ាងនេះផងសូមព្រះអង្គជួយនោះផងសូមឲ្យខ្ញុំកណានឹងបានដីស្រុកដែលដូចយាយតាបន់សពថ្ងៃនោះណាទោះបីតសៃហើយទៅកន្លែងគោលពោនោះសូមឲ្យកណានឹងបាននៅទឹកដីសោករកស៊ីមានបានអាយុវែងកូនចៅនឹងរកស៊ីកាក់កបតិចតិចមិនយ៉ាងណាមកដល់តែមែនតែអ្នកខ្លះជ្រុលជ្រុលរលំទេទៀតថាម៉េចសូមឲ្យព្រះអង្គនឹងឯងជួយប្រាប់លេខឆ្នោតផងហើយយ៉ាងជាដើមមកជួយប្រាប់សំណាងប្រាប់កំណត់អីយ៉ាងណាប្រោះកូនចៅផងគាត់ស្មានថាការដែលគាត់សូមស្មានថាត្រឹមត្រូវអានោះជាការពឹងខុសខ្ញុំការដែលចូលទៅពឹងប្រពុតមានរឿងតែមួយទេដែលបាសកបាសកាត្រូវធ្វើគឺការស្ដាប់នៅធម្មទេសនាព្រោះអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងកើតឡើងអំពីហេតុប្រសិនបើយើងបានដឹងហេតុហើយយើងបានចង់បានផលរបស់វាទៅតើយើងសាងហេតុប្រពុតជាបុគ្គលប្រកាយយល់ហេតុនោះព្រះអង្គដឹងពីហេតុព្រះអង្គដឹងពីផល
nhưng mà nẹt trong ban phó nẹt có bay sang hai từ chẳng á đôi nẹt trong ban trộm chẳng bà nẹt trong ban trộm phổ phật tha luôn nơi chỉ có hóa nè bà trong ban trộm nẹt ấy ta tha cốt pháp thì mỗi ở tha là sam bát tì ở tha là sam bát tì bên đây tha bảy chứ bên đây tha luôn nơi chỉ có hóa trong miền đây chỉ riêng cũng chờ chỗ cái lệ mưa kê chôn chiết chôn bình mới phụ chân cái đây phụ duôn cái đây kê bậc cai cao đâu xí nè chỗ này dưỡng nẹt anh chỉ khmái mà rob an ta tha cốt ກະທາກົດປາບໄວ້ຖ້າອຸທານະສາມະຕິຖືປັງປາຍລົງຊີນະໃຫ້ໄປຢູ່ມັນປັງປາຍລົງຊີພ້ອມຖືປັງປ្រះໃຫ້ໄປ thì tờ bọn người ta khinh miền tập ọ miền ấy là miền ca miền ấy đây chẳng cái bon này là mình cái bon thế nhung thích tha cái bon này chứ tam phật là nó cái tham bay giờ cảm nhung vừa bị tha tham bay giờ cảm đấy tham bay giờ cảm bên đây tham bay cách đó xóm cua thì ca sầm đây là ca rộng an bên đây châu thật đạp thọ một phút tới đây là tê của miền xóm giang hao na của miền tiên của miền thục rồi tha của miền phê để chia ấy và kênh bong nhung tư cái hai tham bay giờ cảm miền việt đôi dân từ lên cha bong bóng từ luôn là tê điểm xóm thế nhung giờ chỉ làm vậy chẳng nơi bay kia dối đã bị tới lên tia sạch nhiệt tới luôn là tế viêm xóm thì cua tẩm miên ấy không bay tịnh tuổi tới bị xóm ăn cái hạt sa mây cam nhẹ châu từ đâu phục quốc đồng pi sẩm mây phục cán cái miên sa mây giờ cam trong cứ kê miên thục miên tiền ấy không bay đôi tây dương trong phần tay khi chia sa mây giờ cam từ đạp thò một tê sanh đang nằm bay oi tơ bị bẩm phơi tơ oi thục ở bị cỏ ôm rồi thả đạp ca nằm bay để làm o mơ việc lần sai phê chẳng tư kiện tập kiện ấy tập năng tê kê mình ban miên cầm đặt thả tơ sâu mà vay pi phục quốc đời cả bỏ trâu nữ វាសនារបស់ខ្លួនហើយតែអោយប្រពុតសាងអោយមានទេប៉ះនិយមខ្លះគាត់យល់ហើយអញ្ចឹងគាត់លើលោកប្រែនោះគាត់ថាមិនឧបាសកឧបាសិកានោះប្រែថាអ្នកចូលគៀប្រតនៈត្រៃពាក្យថាឧបាឧបានោះចូលគៀនឹងអាសកៈនោះប្រែថាទៅអង្គុយក្បែរគាត់ស្មានថាគាត់ទៅវត្តស្មានថាចូលគៀនោះអញទៅវត្តឈ្មោះថាចូលគៀអញទៅអង្គុយក្បែរលោកជាងគេឈ្មោះថាចូលគៀអញទៅទិញធัวកោកោកោកោសូននោះឈ្មោះថាចូលគៀគាត់ស្មានថានងឯងគាត់បានចូលគៀប្រតនៈត្រៃទៅហើ
กเกโซทอต่อลือลือประการปราบเกคลังคลังยังจะได้บ่ก็สมาทานอุบาสกบาสกาได้หาทางปวดแทงสารนังกระชาไปนะปิดทางสารนังกระชาไปนี่ยมสมดอนในปวดเพื่อเอาจิตตีปังเมียนในทางปวดเนี่ยยมสมปังประสายพ่องปองจิตบุกโกลยดังปองเดตระดังยมประการนั้นเป็นหลงงงเป็นหลงเง็ดยมมันการนั้นมันสกอลไฮมสกอลพอลเต้จองบานสกได้ตอกแต่จองบานสกได้ตอกแต่สกอลไฮตักยมการนั้นกูเถื่อนไปยังปวดก็ปราบนะทอมเตสนาสมได้เนี่ยอันอุปปีกระทาใหญ่ไปเรื่องเตียนใหญ่ไปเรื่องซาลใหญ่ไปเรื่องทานโซใหญ่ไปเรื่องอานิซองในการเจนจับบุญใหญ่ไปตัวในกามใหญ่ไปเรื่องดับเปลี่ยนเพื่อได้สร้างต่างลายประธานก็ได้สอกให้ปัดได้บาดตามมีเรียนในปองปราบของต้นหนึ่งบาน้อยการปังดอกตรำเตยกึ่งยองยงการปังดอกตรำเตยกึ่งยองมันแมนโจ้แต่หอยการถูกทานเตียนหอยโจ้แต่บอลสรอนุ่งอันนั้นแมนกระทาปังกว่าสายอันนั้นแมนหาปังกว่าสายกระทาปังเต่าปังเต่าดูยังดูยังล้างจีขนองกันยังยงเชิงเมียนมันดาตีได้เมียนมันเธอกาตีเอาแต่กี้เอวตือa n h t h a t h ậ bần tàu nhung nhưng đại hà t h a ba sọ ba sọ cá nó to tại một cô nó ấy châu từ bần đầu trầm trơ cứ bần của cốt sông ca bình dồn bần toàn pi bình ông bình dồn hay mình men cho cái trầm năng tiết bởi tam ở tận đây này bị thao ba sọ ba sọ cá bên đây tha nẹ đài vô được thọ một tê sanh bỏ bể hay bỏ đặt bạt tam phần năng và sang phần thầm bệnh nẹ ná bỏ đặt bạt nơi thoa sầm cô đỏ thoa nẹ nút tớ chư mua thá miền cái đây cửa rụp rập an chấm phù tạt thang cột tớ chư mua thá bần tạt thang cột men bể thang chứ ngập bể ha bể bể thang bạch bể thang bạchประธานนาได้ปฏิบัติในท้อสอมกูดอท้อเนี่ยนกเติมชมุทาโบจีตทากุมีในทาชมุทารอบอันตทากุดอยเนี่ยไอเนอร์นาดอยจนเจ็ดไอกระดอยสายไอกระดอยมันสำคัญดีสำคัญตรองทานเนี่ยบานสลับในทอมเตสนาบอตทากุดไปจานาเธอเคยจะเตยให้ปฏิบัติตามเนอร์กลอกเลียนนากระดอยเนี่ยนกชมุทาบานรอบอันโบจีจมปูตทากุดบัตหอยนั่นชมุทาปวดแทงสนางกระชามีบัตหอยโยมเนอร์นองตีนากระดอยโยมเจ็บบุกโกลการกลางไอกระดอยทัดเนอร์นองรูปเพียบแบบนากระดอยเอาแต่โยมบานสดับเนื้อทอมเตสนาได้ที่เมเรียนระบบประสามปนุปิจารณาตามไฮตามพอลต์โยลให้ปฏิบัติตามต์อันองไอชโมธากับปงไตรอบอันประปุตตศาสนาบัตหอยเวมันเตะเต้าเรื่องการปัญญาทักยมปุจิปุตตศาสนึกประกาศปราบเกยโยปุตศาสนานังโจจิศาสนาในร้อนสักไงนังศาสนาในร้อนไปเจ้าอีร้อนต่ำมดปัญตามเป็นร้อนมันแต่อาเปินศาสนาในมากอ๋อตีก็แต่ไทยศาสนาปุตศาสนาเป็นศาสนาบรอดได้ไทยนองรัฐธรรมนูญบอไทยเป็นจางใจท่าปวดศาสนาในศาสนาหรอได้ปัญญาไปเจียบโดนไทยเกมฟอลผ่องแต่อาเรื่อง
châu chi sát na bao rót mình rót mình khán đấy không khán cứ anh chọn thừa tám anh vô thao bị trớ viên chẳng à, nhôm còn tham bấy nhỉ lục bón thì gì đôi nhôm không bị sna chẳng không bị sna mà ở ọt cuốn à, là tham mình than vô sai thành nhôm đây nhôm đường cọt tham mình tham mình đúng à tham mình toàn a cá đây ta cọt tham mình còn là tham tha ai chỉ cần vô cho lòm làm nhôm để sáp nè ủa tham thọ sáp có đai mình ọt đi mà sáp cọt chỉ là đây แต่ ธรรมสนาเติ้งมันลือถ้าเคยถ้ากอดนั้นทําให้ឲ្យอดกุนเด้ปន្តែมีเปียได้ละมอมเอาយល់ច្រឡំមានเปียដែរគួរឲ្យយល់ច្រឡំសម្រាប់អ្នកមានប្រាជ្ញាតិចមានពាក្យគួរឲ្យយល់ច្រឡំប៉ុន្តែបើប្រជាណាឲ្យត្រឹមត្រូវទៅមិនមែនទេនឹងសម្រាប់ការគិតការយល់របស់អាត្មាឥឡូវអាត្មាមិនតាក់ទងឯងរឿងយំតែអាត្មានិយាយតទៀតថាចង់និយាយយំបានយល់ថាការពឹងដល់ត្រឹមត្រូវមានតែមួយទេលើលោកគឺការពឹងប្រស័យពឹងប្រស័យមិនមែនទៅតោងគេខ្ញុំណា
đã bưng bạch thoa bưng bạch thoa bưng như vậy vậy vô công ty bây đó mà tú là tú đào tới thomo giống này thomo po chia mà hà pa nhà giống như vậy rồi than tin công ty bây trai bây đó tại mày giáng không tháp bưng đấy thả mẹ đi bắt số ca tin đúng cái khâu thả mẹ khâu thì ca chạy được công ty bây trai bây đó coi chỉ thomo tiền đây là mấy cái bàn mờ bàn an bàn tay này mình mua tháp bàn bưng bạch thoa pro hai trăm bạch tin công ty đấy này mình mua tháp bàn bưng bạch thoa pro hai tháp sang công ty đấy pro hai tháp thuê tập hợp đấy pro hai tháp công ty đấy rồi tháp pro hai trăm tập tu tập hợp đấy đã hai tôi sắp bay này anh sốt cao cao nữa cổ sala thò mè cổ sala thò mè nó men khuôn men pran men khuôn men pran chỉ phải chăm thay cả đời tại nè mình ban pro tại bàn tao phải so nè mình mua tha ban phân bạch thoa thì bọc cô này mua tha phân bạch thoa cứ phải để bàn tam xong cô đầu thoa này ngay đây là thò nó bảo sang cô nữa miền bay lập đạp thì mua lập đạp này sờ nè anh sờ sang pi sờ lấy tăng đang trong sờ tới nó mua tha rồi ăn bạch thoa hỏi hay này anh sờ xa tới không sao mà thị chật tới vật hạt độc hạt chật tới tam vị thế này sao mà thị nó tới nó mua tha phân bạch thoa đúng không hai bên anh phải để bạn được không bị pasana tới chúng ta được bài nhà tới không mua tha tầng nữa và thua hơi lục đạp được không sasana miệng bay nữa sau thì mà thị bài nhà đúng không ca để dương từ đạp chỉ môn hơi dồi hơi à mình đã đạp là thang an đấy chứ an cái đôi đạp cái đôi ao thì nhôm bàn dồi từ pro để bạn tam tới ban phải giáo cho mình pika pro để bạn không mua tha tầng và sasana hơi tầng và phốt tầng và thua tầng và song hơi và nó sọt ngay ở đây sừng khâm tại châu từ đâu và phốt nó cày lộ bàn ấy phốt từ đâu sọt ngay nữa châu từ đó nó đạp ca pẹt cầm rong với lơ bon tam bơ đa ca bôi chiệp ca nó bây giờ chỉ là sang nông đây thay mấy ôi khiêm cả nà nó chong ở lần cái ôm nó xài phê được nông sầm nặng của phụ tử nữa phụ nó khơi thả phơi bao bọn phải nộp tiền để hỏi phật khiêm cả nà đang thả bọn bạn thật là nông thế còn tại khiêm cả nà cái rúp nông côn bao bọn số bây giờ rúp đầm nang bao bọn của khiêm cả nà mình cái đây cái rúp đây khiêm cả nà chong ở tiền nó mình lần cái ôm chong ở sát ở xóm bọn chỉ sát này lộ nè ca cần chẳng trăm tơ thế nhung mình khơi thế ca để dọc ca để đặt một cái đấy nè dọc ca tới đang đây đây cầm đất chẳng thả bọn phải nộp tiền để hỏi trong cả na nó đang tháp ông ban hạt khẩn ấy thế hay trong cả na cũng bị ban phong tiền tiền ấy đây còn tại chọn ai khẩn có bị sai thì được non tiền nâng ai xóm cua nâng còn đại chỉ bực cua trả sau bây giờ bồn rụp bỏ bóng nè sau bây giờ rụp đồng nai bỏ bóng cua cua rụp đọc trong cả na đây bỏ bóng chỉ mới đặt miệng bồ được cua này ca để dân đặt ca non đây dân chỉ đá đặt tiền đặt thục non đây nó ở tới thì ở khó thì mày đặt tới cứ ở khó thì miệng đây chúng tâm tới còn tay của sân bạn đặt hơi thành công ta bán ấy đặt ca từ lưỡi cái tham bạn đặt ca mà tàu đội niềng anh nào chia na niềng say na niềng ấy nọ niềng cà nôm khái nọ thằng khâm ban giống với cà phân nó chỉ cà phân đó là ngất là ngủng mình ai ban thầm đại đôi chất đấy nhung và thoa bong ban thầm đại thì hỏi nè trong ban đâu dịch đây xong nè pro tại bạn hai bảo việt đấy nhớ đôi nhung trong ban fly spy chứ nhung đám mà nhung ai từ phân kế ban phân thám bao giờ nó trong sông xuôi tính mới ta đám spy giống mới từ ban fly trở ra ta cái đặt cọp một cọp từ non đây bây bây giờ cái sau tất cả mới đám cọp chấm đời na từ thai toàn giống bây từ hồi non cái nãy spy trên fly nó từ pro nam phải dừng mạch là bay phải được căn mẹ phải sang bay dừng phân song ca bình dối nó mới đấy không dừng châu từ đâu phút dừng này nhưng mà cả ná trong ban từ đây sọc bay chữ bon ta trong cả ná nó cua tay thua dừng mạch tử ai vì trời thứ hai là bay ban được phò được mỏ mẹ ca phân nó chỉ ca phân được trăm trời nhung song bay châu từ đâu phải song còn dừng này cái hà phút sang khang sao đang cái cha mỹ nữa cứ còn tay châu từ đâu lố đang bay song ca bình dối thế nhung à riêng sợ ca đã để dừng trời dâu tại ai lố cái hai ta sao mấy giờ cầm ta non niêm dương chỉ nè rộp an chấm bùa và sóng dương cất tha và sao bao dương tơ tơ tê mình biên ấy can đây không đây sóng đôi thay vì mình sờ sò chỗ từ đầu luôn chứ nè mà giang lâu co chỉ một cô đây mình biên sai mình biên chấm ca mình biên tì phân cái na tê biên đặt bài biên ấy sai đặt rộng này nhưng kỳ dương cổ bậc kinh lâu từ tam xong cô thứ tam cầm lang bọc luôn đây mình biên cầm đặt cực khơi thạ đạ từ hai bạn ấy một bên tê cứ trong bậc kinh lâu đời này thà chỉ xa mây giờ cám lúc phỏng đời này thà bên đây chỉ là phà lúc phỏng
có bao nhiêu lục thằng bao nhiêu trong nay à vậy để dân tập ban bao nhiêu số nhung công dụng qua thằng lục sau tập sau bốn sau tập ban ấy mà vinh gọi miễn thì à vậy để nhung tập ban bao nhiêu số bên tai môi cột cứ co cứ ca để nhung song ca bình dương bị lục lục mà chắc nơi không buồn nát na chỉ môi cột để ca bàn chơi đơn giản trong mình nà miễn phê về liệu cơ quan sản phẩm ca liền trong cả na nên chỉ có họ là bộ chơi na miễn cây ca nghe đây là bộ bên tên trong cả na đang chọn chọn đăng thà ta và thua là bỏ vào sang phút nó giảm mạnh một cô sang hai điểm mấy từ ban phò giảm này giảm này và bên nó lông chạp đam vẫn vô là và sang bao nhiêu lô miếng đen nó cô chung phu nhóm lô nó vẫn vô lại anh nó gửi chồng nó cao bằng vào sau ban thầm môi nó cốt nhau bằng cái đầu lô thế thật từng khâm ABC thì chọn men tê rừng lô sau tất cả rừng ấy nó sát tay chia một bay này chúng đưa thế nó thơ ai đã bàn bàn được thì miền sẽ đây xuống đây là nó không tự môn tê và sang phút hai thà ca sau tất cả nó chia ba và thua là bỏ bị khâu thì khâu đại phơi được bài nó và phút hai chỉ ba và thua chỉ bị khâu lý bộ vì thà ba và thua nó chỉ bị khổ ác rõ chỉ bị khổ ác rõ ác rây chỉ bị khổ lý mộ được không sát na cả tháng cốt nó là rừng sau tập môn lúc nè rừng sau tập rừng pẹt cả tháng một tháng nó ba và thọ ta anh ấy sát na ta ca sway đâu liệp khổ thọ ta và một tay tay đến là bộ cô bé nó hoang tháng tháng đi đê đi chan vị chia bộ cô đại bộ phận đê đi chan vị chia bộ con chỉ tự đê đi chan thôi bộ về thì bị thà đê đi chan về thà vị chia đại tự tưng được xuống được tiền từng vơ bài nắng thơ tới tự tưng được xuống được tiền công tha loi đó là tiền rồi bây giờ là số đó còn nào được không phục của bàn phòng đời này người thật sự là bạn để dừng cái phong phơi tới nó chỉ trường tự tưng để chan nặng bài tự tưng tư hai bữa lâu tự tưng tư lâu tới chỉ để chan cho người dùng tự tưng lâu bạn ấy và sang phút thập bị khổ thở ba và thua nó và to pin nắng tới tự tưng tư và còn chỉ biết đăng cái ba cho cào mà nó bên dưới làm cho bà cam đăng cái ba cho cào mà à lâu bên này chui dùng cái đăng cái ba cho cào này để dùng cho ai lâu sau tới ai dùng bạn ấy quên nè sau tới ai kê nó chui tập luôn mình rồi phong đo tập luôn ai tập môi mình rồi phong và phút thập tới đăng cái ba cho cào hãy bị phép ông ăn á bọn thà sầm đây bọn bèo thà cột tầng lái miên cả tệ tiền toán đôi chỉ cả bộ đông thọ từ lừa cả nhưng cả tệ tại môi cột cứ cả thì lại cho hoàng quỳnh ắt miên pleo pi để giang bao từ thà cột thà này ai nâng từ tay từ nửa độ hay từ nửa độ ơi để chán cứ để chán hỏi ắt miên pleo pi để ắt ai từ nạp xe bàn thế và bốn chữ bàn lo hành chẳng bàn chỉ bọn thà ba bạch thoa chỉ thoa để chán vị chia đó chỉ thoa phơi bị khốn từ tầng à mẹ pho không đọc piano phong à từ tầng đâu sập bạt sập bạt xuôi chỉ mới nuôi phong à lấy dương nhạc phân kế bạn ấy bởi lúc các bạn đam cho cáo đấy nè nhung tập phân ấy lúc nè sau chợ nè thơm bò nè sốt là cung kia thả nè bây cho hình dọn và bốt hạt trái đam các bạn cho cáo hỏi tiền tuột tiền và sợ bạn ấy mình lại chào cảm bạn lần tiết tiền tiền à lấy dương tập phân lúc các bạn ấy một mình nâng anh cái hạt bòn sron phân tàu một cái bòn sron nó để nhung sửa thạc bòn sron khỏi trái át mát này dì sẵn khai bằng nhóm anh dô thà để hai thạc ca phân đọc trăm trái cứ chỉ ca phân xôm ca phở sài xôm ca phần dô là thạc phân phở sài được phân biệt bài dương dây dật phân phép rư xong rư phân phá sài phá sài nữa vậy phá sài nữa cao phần dô lắm ạ bên này đầy đẹp phần dô lắm nhóm hóa nhóm bàn dô lắm nhóm nông pro tại bà ta bởi nhóm cơ thả bị trời nó tôi bị trầm trời nhóm tôi tạm cho bà cam bà xam phô tham bệnh cam bởi dô này cam bà quán thủ á cam nó chia cầm nát cam chỉ bối nè bởi này anh nhà khuôn nhà phán ta ai kê chặt chay ai bị khó tạm cho bà thò mà chết ta bởi này anh còn tại xong cao phần dô lắm bì kê mong mà thuê khuôn anh tới à tầng bởi này anh thơ khuôn anh nó khá ta cam chỉ bối cam chỉ phá phùng cam chia cầm nát cam chỉ tì ở sài nó có sang phố thành chẳng cho bọn này anh mình thơ luôn ai phố nè ở đây sọc nó bọc luôn mình thơ thì cho ngoài kê thơ ảo vì không bị cho bác cam phó mình ai mang đôi chật thì anh nó bình chống chẳng ca để châu tập phân của phân bật thoa xóa nhung hát mát sẵn khai khai nhô bàn vô làng quỳnh hà để hai tha ông ba sọ ba giật cả nẹ châu kị bà tà nạ trái phân phẹp bà tà nạ trái nữa cứ phân tại mùi cụt châu tơ bà phốt cả đói bà thoa cả đói bà xong cả đói phân xông ca phần vô tay mùi cụt tức chỉ ca phân đo trầm trầy và bột cả đôi và thoa cả đôi và xoan cả đôi phân tài mùi cốt cứ xông ca phần dùl bần tòa ẩm phí lục phần dùl hơi dân kết tha bị trầm trầy hơi bỏ đại bạc tàm tư nông anh chỉ bởi giới bỏ nhôm hơi anh đang cứ dông ạ trong nay ca phân tàu rồi ca buông xuống sống lắm nè lẽ cả nạ bỏ viết cứ chào chào nơi phí xa nạ bọc luôn chào nơi sầm mặt tập hiệp bọc luôn chào nơi từng vơ cam bọc luôn nạ luôn ở kia chặt chạy nhỏi để hai thằng ca phân tàu rồi ca buông xuống ca bòn xó nữa cứ chỉ ca trâu được luôn anh hỏi kia chặt chay rồi lục ta ơi lục gì ơi lục ta mà lục gì mà na đây một bột ơi bột thua ơi bột son ơi đồn ta ơi chui phong phong sau một nhóm mình đây sọc đầu xe chúng ta bột to bị thai giang hơi từ bên đây rồi thật ra lên bia trụ nam mơ từ được tua đây cặp một cả nghĩa của mình thơ tê hơi coi đã bọn là nghĩa đang bọn thì đã lục ta ơi sau mình con trai ban sọc không sao bây giờ mình thua bây giờ mình thua hai phong tàu ăn phong bên này nhóm nhóm trong ban xoài gì mình vô cọp xoay một đám đây thế mình sao chân mình đại chi thế bay chỉ cần thuộc tiến tự bong đẹp tà ao lục tà rồi sau một nhà bàn phải xoay gì còn ta bị trai ăn nhung
nhôm sừng khơm bót này crop spy biến tay mặt đầm mình sau tự mình đã chỉ sau bà can là thu tiền bó là đồn đồn mà play tới được thả play ngon mùi tới sau bà châu từ đâu được ta châu từ đâu tiền thua châu từ đâu đam chưa cái đó sau bà bon sơn xong nhôm ăn play spy gì xong rồi play bọc nhôm play spy bọc nhôm trả lộ ban chấm đánh tới rồi đó bây giờ rồi tiếp theo sẽ đánh cái chỗ à bởi nhôm châu tới ao lục ta chui prap nhôm phong đúng vậy chui prap nhôm phong bằng mano đây bằng ạ mano đây nhôm bằng mano đây bằng ạ mano đây bằng na cái đây còn thằng sông chui prap nhôm phong ta nhôm từ thứ mấy từ này bằng tập đó châu từ đâu đã ta rẽ na cái đôi châu từ đâu lục na cái đôi châu từ đâu bột bột thò bột son na đã châu từ đâu na cái đây có khoang na cái đây mano cái đây ạ mano đấy cứ sông thả ta nhôm cua thơ giảng mạnh đang bay bàn giảng đi ta nhôm cua thơ giảng mạnh sông tập đó là chỉ ca sông tới nhôm can là thục bay từ sai tới được ót đấy từ từ luôn là tên cho tôi nana cái đời, ta không cua thời chẳng bệnh, không tập nữa, ta không cua thời chẳng bệnh, đặt bệnh ban chẳng đi chẳng đấy nè, tạm để không chọn ta không cua thời chẳng bệnh, anh à, nông cái hạt phân đặt trầm trời hỏi, sau thay cá phân đặt trầm trời cứ phân chứ, ông ba sao cá phải thay đặt phân chứ, từ sông cá vẫn vô làm pi, vô phật vô thọ vô song hai vẫn toàn pi vô hai phải để bạt tam và sam phật thầm ấy, nè nà, phải để bạt tam sam cô đặt thọ đặt bảo đặt thà cốt, nè nô chúa thà bồ chiên đặt thà cốt hỏi, nè pi thà bồ chiên không tiền nước thà, vô phật trong dây thầm ấy, trong dây thà nè nó bàn rõ an đặt thà cốt trời thầm nâu, trời hỏi nè nâng, chúa thà rõ an đặt thà cốt mềm. Tôi một với nhà bên này do amis sẽ bầu chia nè bài tập nông trong đây đã cơ đôi nông ở đâu chúng buông một thà cột tai mình pro thì bạn không thò được xòm cua thế nè ai đi mình mua thà bạn bầu chia chúng buông thà cột thế bên này thà mình mua thà bạn rồi ăn được thà cột phỏ mình đang chia sẻ phỏ ăn nó bền chóng nơi không pel bậc năng atma này gì còn năng atma mình này gì chán thế trong này gì nhôm vô làm pì cà phừng và sai được cà phừng pẹt đọt trầm trớ hay năng cà buông xuống được cà sôm phừng tàu cà phừng tàu cà buông xuống cà bon xoắn gừng chồng vì không pì cà phừng và sai chừng và là sau ngày đang dây dẫn con dây đó tha tan dân hai tờ tê tiện nhung tờ lọp tờ với những chạp đam tiền mờ tờ khơi kê khơi nháy nó tờ đi rồi tờ bòn tròn kia tan dây láng nhộn mấy cái thơ dân mình nhưng mà nãy đang đại khó đại ta thì côn bàn tay thứ mấy giờ ba cái thơ dân group này vì mai cái thằng này bên kia sơn đất nhung à sơn này bên kia sơn đất sơn lan kia nó sơn lan con bên nơi bài kia bên nơi bài kia mấy chị nào sơn đất à sơn đất nơi bài nó cái cao từ mau từ mau từ mau bàn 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 kêu này từ sơn lan như bạn từ nè sơn này kia đang bị vô mau đúng mọc mạ đôi kia nó còn nơi sơn này bên kia nó ót bàn bây giờ sao à nơi sơn đất mùi kia bàn bị bạc cài à phía nó kia chọn dây thằng bây giờ thằng mang phong ở chọn dây thà à rừng không rừng trời sập tầng trời mây để côn trời mây giăng mây giăng mây miền hải miền phong giăng mây còn là thơ mây bờ đồn ta thơ màu giăng mây miền kia sơn đất thơ mây bờ kia thơ giăng rục kia hỏi tao lao tao bên thơ tia sơn này miền kia sơn đất nữa sập mây nó ôi trời mây vậy giăng ơi còn là thơ mây sơn này miền kia sơn đất khơi dây ta thơ giăng hỏi khơi bông bông bị đào cái thơ giăng hỏi thơ đi kia tới sơn này miền kia sơn đất giăng bại giăng à rừng bờ bay này vào bờ thoa nó thà bờ bị châu khô hay nghe đâu hình trên bàn đấy nhung bạn á nhưng mà để tham muốn một cao quay đi và bật thoại môi dầm rạp ao chôn đợt tây bật bát tá nó tôi thật cực là men tén mà men che tao che nó khơi mấy thời giống sập ngay nó ta ta dây dây cắn và cao cam vị thi ở lọ bật lên khi bị xét lộ lộ nó bật cọ và cao cam vị thi chốt chốt mau bên này đi nhóm được non sầm mai bột đại cá nó bật đại cá được non sầm mai bột đại cá ở miền bờ bay này thế ở miền và bật thoại thế dây tập đường thành em miền chợ bon mấy thời giống mỏng ao thì dương miền chợ bon dương miền chợ bon mấy triệu trăm cam vị thi đó tam chợ bon bao dương tới á nó bon mỏng cái hai là vị thi cam là bỏ bòn tại sao ngay bên vị thi cam bỏ bòn cái hai vị thi cam là bỏ lạt thị chìm nữa chất chỉ bòn bị ọt miền tim mũi mình scroll bòn mình bình chất nòng bòn mình vô tha tì na cô đầm scroll bòn mình scroll vì vị thi chất chạy bòn miền tại bờ đường chọn bàn bòn chọn bàn nụ bòn giấy chọn bàn bòn để chọn bàn anh đi xong để chọn miền tại chất chọn bàn bòn hay mình scroll bòn hay thưa tới cam vị thi trong quan này thưa tới cái hai là vị thi cam bỏ sát na thằng ngõ bỏ lạt thị chìm nữa thằng ngõ bà dương mình scroll bòn tê mình toàn bên chân nó bòn tê mình toàn vô là vay kho vay trời tê thơ tên của màn thơ thơ cái đây bòn mình mua thang nó bòn xa đây biên trong viên này đây mình biên trong viên này đây biên trong bòn đê ca đây mình biên cái đây rob thai chỉ vị thế là thị chấm đưa thằng ngon tai bờ dương vô thả bòn giang mạnh hay bên chân nó bòn thơ thơ để chơi tận bòn mềm mấy thơ ấy cái đây thơ đó cam vị thế tôi cái đây thông ở đây chỉ vị thế cam là bòn thằng ngon đặt ra vị thế chẳng mong cái hai tập vị thế cam là bòn nâng vị thế cam là bòn sát na tập thị sát na rùa bòn có miên vị thế cam bao kê đây vì thi cam nó hai trong nào với hai trong cài giật cam đang bị chạy cam luôn dân miền chỉ tận này chỉ tụ bón pe để dân thôi tự tam cái thì là vì thi chặt chay group giá nó hai tập vì thi cam là bỏ bón còn tại bây giờ mình miền chỉ tận này chỉ tụ bón phong cài nó bị chặt để thôi tự đang bỏ mán nó cam vì thi ở cả thom banana đấy ở cả thập banana đấy cứ nó chia vì thi cam là bỏ là thi chấm được không nó bị dòng bị xịn này dòng nó mà trong dây nhôm dối âm pi ca pưng và sấy rồi ca pưng cùng nẹt đỏ trầm trới nó có đặt tận này đại việt xây những cái cá bông tàu được cá buông xuống lại cái nạn để cá buông xuống cá bông tàu nó cứ chỉ cá nhà luôn ai nhà luôn ai cái chặt chạy cái đây sọc cái đây tục nó bọc luôn cứ nơi đưa kề mỏng nâng cái hạt bông tàu
chấm nai cà phân và sấy cái đây sọc cái đây tóc chia bọc nhom nhom đằng sang về đây khuôn này còn tái nhom bị mất đằng ta thấy sang đây vị thị nào chẳng nhom xong cà phân vô pin đẹp chỉ cà phân và sấy chỉ cà phân của mẹ đo trầm trừ bột thang sơn năng cái chám bị thom ăn sơn năng cái chám bị sang thang sơn năng cái chám bị cứ như này nơi khăn ông pe về lấy bằng năng tham ăn để dây bằng năng cây nhom mình dây tràn thế sầm đạp nhom nhẹ trâu rùm mơ bờ sơn bao nhom miệng đây ngon tới khăn ông quay đây tham ăn dây cái lon màu đó nhom ai xả xô bàn cả lại bọt má chỉ bọt đây gần dần và toàn vì giờ vậy rồi thấy tại ta bao gần bên cà xua còn là tạm chặt bọt má mà cho ai xua vậy nãy đây có bông tay này dễ đấy vì mình cầm nắng thì ở đường sau đường đập tới nó còn ở việc xây dựng vạ cho môi này hơi vì nghe thua lòng ca sẽ đạp bởi nhôm xua tập pi mình đang tới vì bà bị bay đường trời tại bởi nhôm ngon được non đường ai xua tới nâng bàn ca bàn thay và nhôm xây xây bàn dù phò đường nhôm tầm đây chưa chịu bao các bạn này mà ai thì còn sẽ đạp năng chỉ ca cho loi to pro bò nhôm mà nè dùng máy nhẹ để cọt xu hay mình năng cái gì năng ta cọt bàn mưa được on phụ cọt bàn đấy nữa năng cầm ta cọt bàn mưa cho phụ cọt xu dùng máy nhẹ mà tha nhôm mà chạm về bực cho pro dụp hỏi lại mà dụp hỏi đây còn còn na đôi chia tô mà nó năng rương ta bò mà sao là mình đòi hỏi vì đôi chỉ mình xong hết phò sao rương ta bò nào với nhôm ta bò mới nào với nhôm nhôm rồi nè nhôm xạ xuống nhôm trong đây cho tập bò nào với nhôm à, tham mình vô đây nhôm tôm nó mới cho tập bò nào với ta mẹ ơi ọt con mẹ ấy lục bóng nhôm mình đã chung mình vọt ơi nhôm mẹ ơi nó ọt con nhôm mẹ ơi để con bên cái đây sẽ lanh cho nhôm nè ai để dây ban tha về đại quan môn là bằng cao nhôm môn là nhôm cho bằng cao nó buộc quan môn là nhôm nó cho bằng cao nó buộc quan nó còn ban cất đòi nhôm men buộc nhôm đang đời nà cam bảo vật thôi còn biến ta đặt ấy à đặt chọn là mẹ ở ban tam sao mau sao mai thằng nhôm chọn ban câu con bảo câu nó mình toàn biến rụp riêng chỉ giang na phong mình toàn thằng đang câu mình đang nông tây phong cái đây là cái đây sánh ai cao biến thế nhôm mình ai thưa rồi thế mình ai tha sát bảo câu nó mình toàn biến sao đặt ô khi mà đặt câu nát nhôm sánh câu nát nhôm biến cả na chấm buộc câu biến ok kha mụ thì ta chấm buộc câu nà còn tay câu nó mình đang đời nà thế cứ trong trong bàn là câu bạn đúng không ạ? Ô nhôm, ta mà vật thô một toàn thì nó nhôm ấy tên là gì? Tua sát tua bọc cơ để nơi nó co bò dưới về toàn miền thì ta dừng tên là đây. Để dừng dây tháng, từ miền bộ về chế tân na kháng đám bờ miền bộ về chế tân na thì mình hai từ miền côn giặt cho lóp nè. Ta niệm miền bộ về chế tân na sẽ kì. Bà câu được bò niệm một toàn mà nơi nó co phong ta niệm là gì? Nhôm mà đất na sát bọc cơ nó còn đang đời ná thế na. Nhôm miền bê ta nè, nhôm trong bàn viết mà nơi nó co nhôm. Tới rồi đây nhôm, tới rồi đây. Vì chế cao sầm mau sầm máy vì chế cao cất. Còn ta à róm á, cả nó bị ăn miên tê, cả vật thô bị ăn miên, sạn một cô bị ăn toàn miên. Tôi mà với nhà mai ở nước nhôm, còn cất tha cho câu cái đây, mình ban cất tha cho câu cái đây. Chúng ta nơi mình khi ban cất tha cho câu này, play play tới bị cho lò miên câu mặt từ. Chúng ta tới miên cầm đặt cất tha cho câu nó làm bay ban một ra anh vinh, cho câu nó làm bay ấy thằng đây đang chạy đào mà, làm bay đi làm bay nô, làm bay to cũng thở câu liền chưa, nhôm ra cái thằng bay làm bay để xả truộc, xả tới tháng trong việc này cho câu nó làm bay ấy. Bây giờ con không cần ăn chậm không cần ăn bị thôi bên thôi tôi đây chỉ còn cân chẳng năng cái đó nhung chỉ thon mà đá bọc con này chỉ miệng đá về đá áo chỉ miệng sạch đây mà cao không có bọc con thấy bạn cái tệ thò chỉ thon mà chết đai tay từ cao thì buông miệng đá về đá cứ thò bồn dạng mê tả ăn đặt sảnh cả thằng nào ok khá ca cất cùng bị cấu năng mũi thì tả sẽ đây tôi tôn chủng buộc cấu tay miên chia thon mà đá nè tham giấy mình từng ngó thế nào về chạm này đây chỉ để trang thả đây nè làm bên bên con ấy tê bà cá con phím trong sầm lạp con tăng bên đây nó co mình về nào sầm lạp bán cá mới cho bạch co bằng viện miền thuần nùng con tay này dễ đời thị tràn thà quật trong bàn con đây bà cá na cái đó nhung quật mặt bàn thà trong bàn cái đấy trong bàn cái đấy ao từ miền tới ao từ miền thuần tặng buôn giá nữa sai thì từ đầu con thấy nó kẻ hai thằng prom mẹ chấm buộc con và sang phố tham bạch viện đa bị đa chỉ prom rõ bỏ con nhung toàn bị thà rõ bỏ con này mình bên chia rõ bỏ nè na thế nhỉ chặt tàu thà chỉ buộc con lõ sầm lạp từ con này pro quật ăn từ con quật trong bàn chỉ viện đa bị đa class chợ thợ bạc kia đang bay con quật lắm này số thảm mẹ đang chìm mình lỗ đấy mình lỗ đấy đang chìm mình tôi chờ đợi từ a cả co cái đang bay câu nó này anh tôi chờ đợi rằng con bà ruột thả táo này anh lo thành phố câu đấy ta mà đây bọn mẹ lo thành phố này thì mà đây này đâu xì lụi kì bà tay còn dơ mình chậm này ta quạt chìm mình lo thành phố này đấy chìm pro mà bảo câu viên trong trong viên xe những pi pro mình để thọ bốn tiền à pro mình để thọ bốn tiền chìm pro chìm thọ bảo mình để chìm sập rồi pro mình để thọ bốn tiền để tờ đường beta cả na mua ta về khai được nó chiến nó à nó bàn chỉ thọ nó bàn cao nó pro một cô này chìm ra nó đòi này có để sơn thế được cao pro cả ta prom cả ta chia ra bọc prom nọ tiếp xe để lái chẳng phải prom hết là thoát ba miền đa bị đá ao ta quật miền sạt miền bọc cồn mà đây không tay bọc cọt hói nè
chỉ câu bọc cọt hay cọt tay miền thon đang chia thò mà phía trán cứng chẳng ao việt chào lại đây bị bầy nè rồi thả phía tay đã đọt phía đâu chứ để bạc cao cồn mà hơi chọc cái tay a có cấu đúng không lộ cấu đúng vì mình là chua chẳng đây còn là thả phía trán bị đá cơn đặt cồn thì mong thả thành chẳng còn mình ai cất tháo thôi nhưng mà cái nào đặt cồn tăng vì môn cao lắm nhưng mà đặt đấy nhung meta nó bao nhung sai rồi ấy karana bao nhung tẹt không đứng ấy bà sát bọc cô liên toàn miền họ mấy tháng mai ấy nhá cá đẹp cá nhóm nhóm ban cua thuyền màu so mai anh cá đấy nè mà anh thuyền bàn đặt nhóm ấy nè cứ vô nhóm nó đòi đòi chạy đó đấy nè dương thai dương cục vật bên hỏi ta còn đặt dương nhàng mấy và dương bình toàn miếng nữa à lỡ hai con ban đặt dương đang bị đào ban đầu pê chặt thì dương trong nó qua bao con rồi còn lại thai thom này thom dương ban chỉ vật bao con trong tôi còn đang mạch tiền á còn miền cồn đây thì nhàng mấy còn về chế tân nào miền phong miền cồn thì chẳng có dương dây dương à thật đấy mai nhóm bàn đặt nhóm chặt thì pê na tới còn chưa muốn lo sản phẩm nhóm còn chỉ đặt miền cồn sản phẩm nhóm sản lãnh anh đặt nhóm cao mong chân nhóm đòi từng nô khó trừ ai bay ai chật vân dồn ai sao là bạn tới nhóm vân dồn nhóm ai tới chim nô lò kết cô bị nhóm miền đông bộ tây ta nó ok cả con chỉ đặt miền côn tập lập nhóm máu mình bên ọt côn tê dừng từng giây tháng to thằng miền bộ bạch chế tân na ba nẻ na miền bộ bạch chế tân na nó cao đặt côn đi vô côn màu tế là nông miền côn đi khẩu hơi khẩu hơi nãy anh tên đặt ấy côn mình toàn miền tê ta nẻ nông miền meta nông cao na tập sai từ đâu nè cam bảo thôi ở miền vị ban trăm tập sao mai nhóm trong ban cồn môi cồn bọc nhóm của ban bọc đầm bay trong nắng giờ về mở châm giờ mở mơ thai về dương sao mau sao máy thế nhóm tại cái đây là cái đây mê ta bị ăn biên tê tôi cam bật thôi bị ăn biên dương tên là sai ăn cho là bị ăn biên tê vì tòa sát trong chỗ không coi dương đòi bạc ca na cái đòi dương tăng chặt đầm bay biên cái đấy dương mặt ban tăng chặt đấy ai chặt tăng bị mê nó không coi bởi dương dương bị cái đây là sao lành tới sát mò sai anh hỏi anh chỉ mai bảo về hỏi anh cho lành về nếu anh chỉ cồn hỏi nâng mình chưa thao cồn ấy pro hai tam ban ông ở tê mê tê dương cho lòng thông nè dân quạt chỉ đạo miền côn nó nhom ọt tê đại kê này dây bị thao ọt côn là thằng bồ đề dài bị thao ọt côn tịnh đại kê dây bị thao ọt côn miền đây thà dân ta từ tua score cao bật này nhom ruột nữa phần thân ba mình tua score cao bật tê mà nó pi bộ đại này dây này ban đồng bạc tì mũi đại đây mình tua score cao bật tì pi đạo miền anh chỉ thông đường rừng anh chỉ thông trên rừng trầm trầm mình đồng khăn tê khó trầm mình đồng khăn cứ anh này dây tức đang anh bảo hai phó ban na cái đấy khó trầm ban na đấy cứ anh ca son tân điên cứ anh ca tập thôi cứ anh nhom ọt dâu được khó trầm chỉ thông thì mỗi tiền này mình được tua qua cả phần còn mình ăn gì thì bán đấy và bạn cho trăm một con lừa lụa vì phụ nữa vì cái đường này gì thì bán thì mỗi nẹt đây mình được tua qua cả phần thì bây nẹt đây miền anh chỉ thùng chỉ cái đường trầm trời kho trầm đắng cứ ảnh bạn giấy nè à lỡ tham cho anh dùng được tua qua cả phần thả nơi lừa lụa này miền chẳng mềm thiết chạy sai nhá nhôm mơ tam cả sai mơ tam kịp sai dọc ngày câu nó không tới nó chỉ bệnh tầm lụa cầu câu cao mau nó do câu được bao trong thùng tầm làm do câu nó ai nó tầm lụa chuôn ca tôi tập lập cầu luôn ảnh còn là cả một phía đó là thằng ở đây tập lập cầu chuôn ca tôi lô cầu anh của miệng này lô cầu anh của miệng này ta phật thế vì phật a bờ đang chỉ đường phật hay ta tu qua cả phật thà ba bài đó ta về chia miệng ở phòng bên này miền côn ọt với ọt cái này dây thà phòng bên này ọt con miền đây trong đúng không miền côn ấy thế này anh này cả na của miền một thì ta của miền chăm câu đây tập đồ của ta đã ọt thì đấy ok khá với ta ọt thì đấy ta đang hà thành địa miền côn mạnh ở tập cao proj mo mòn ở tập phong proj mo miền côn chẳng hạn ở tập cao cầu mẫu đang tập biên cồn mình tầm khán đi anh lộp anh cái đây anh lộp anh cái đây anh à cái anh cái đây anh coi vì anh cồn bỏ anh nó cứ mình chơi chọn đi anh mình anh đọc vì cồn anh bán cho mày miền lộp là cái bộ sai thằng mày ơi mày ơi thưa mày chụp cồn cái đâu còn nơi tận đẹp biên cồn dương dương ồ bơ nhắm cho xua thả cho bơ ơi nhắm lộp nhắm tăng bị tâu anh dụ pram chân nam lộ đọc đọc vào môi chân nam nữa cho có sai đi nơi mà lấy nữa ta khi nhắm cả ná nó phê nào bắt đọc cồn còn bàn được bởi còn mà ngay mình lộp đọc đòn ta còn lộp cồn bàn đó mà cả ná đọc cồn bàn nguyên chăng ấy chẳng mày vì anh tẹt tông rừng cồn ấy nhắm tớ tê mong mà nó đây là chan mong sau bây giờ nãy cho cả sai nó của cái đang tham mà đúng thì mà nó đây là chán nó bụng mà này đây là chán cái gì vậy ai chấm này ai lên thô cả cô cả đây tới luôn bây giờ chỉ nãy miền côn được cả cái ọt thế nhung và sẵn bao miền đa vậy đa nông miền được thọ bồn giáng nông chỉ nãy miền côn hỏi cùng thì được thọ bọn miền đa vậy đa còn nông còn miền chạp đa vì pena cái đó miền tham mà ai cho miền bỏ bảy chết na trong ban trong tăng vị báo một bàn miền côn bao mà ai rôm rẽ khnê đòi đầm này đòi này để kẹt thọ thế trong ban khnê chỉ ở đây một bốn độ mà ban cần tham miền nhom thế còn nông miền côn bao miền đa vậy đa anh ở mà nô rùm rẽ khné viên đàm biên côn tăng na nhung nẹt na đây có bông rùm rẽ khné sao ta cao côn là thoa không về nó gọn biên tây lơ lộn tôi có hết nó tôi chỉ dưỡng trong ban côn cả đây ban không cần ai rùm rẽ khné nó nhung rùm rẽ đây chết đấy mà đây thì kia ấy côn là thoa sẽ được trong này dưỡng còn dây bên phòng bị chết tân á đây bạn dây dây trong thao ta sát đang chặt đam cho nó coi dưỡng dưỡng bên cái đây là cái đây sáng tới nâng mỏng à đường phòng bị chết tân á trong đắng này chôn ca tới trong giờ giờ khné toàn ban cật phong thay trăm năm cái đó trăm biên côn à lại ta là vô thay trăm ban trăm cái đó sắp lấy tới ban côn bạn còn tay tập thì đang bị miên đơn không qua nhau móc cho mà đắt á sao bán nhá cầu lọc nhau
bơ miên mà đai mà chỉ vật mày mà anh miên phong bạch chế ta na chỉ phong nhom tê mày gì nè miên con tê mà anh xếp khi nào đây thôi anh đắng này giang ngày rồi giang mày cái cha na phong bơ nè mà trong dây mà thêm cái lơ ca vô tham vọng mà đai miên cô được ọt con nhom cần bền tên ba phong mà nốt của na mình ngồi tê tai ngồi phừng à mà nốt xua giang mày tới còn chẳng ơi tham gia xua sắp tới nhom thầm đa nè phong à mà nốt nhom tới xua mày à mà nốt năng na phong còn là tham trong dây thả đại hạ tập bưng tới dùng bưng nana có đôi bưng nana có đôi bưng đam chơi đam play này ao thì dùng bưng cái tới cái bàn prap cao phần dồn mà dồn vì ai tới rồi thả ai tới rồi nhá bưng đam chơi thả đam chơi prap này ai tới thời gian từ bàn đây sọc có chúng ta bưng tới đây rồi dường dầu cái đây sọc cái đây tụt bọc luôn mà thường luôn ai dường còn là xong cao phần dồn bị kia ta dường miệng mặt nhau pran từ lưỡi kia này nhung dồn đi còn là đường nhung số ta chốt bưng ăn mà nô số mấy tư con đang số mấy ăn mà nô đang đang nào phong bao thằng mày và làm post miền tây và đang trong bển ai có sai kia bàn cả số dây kia là về thằng mày vẫn đang đang nào còn là thay trong dây nhôm vô giấc à sao đạp rồi thằng ấy ăn ngỏ nhôm đạp rồi thằng ấy ăn ngỏ mà lên nhôm che chở này chẳng là bong chơi bộ sai chui bộ sai bị thả bồn bồn nó cứ chỉ tua che tơ nhôm bên này để dương miên chết lõn cái ta che tơ chỉ tua bồn ngay nhôm đa thứ khơi mây mà nè cầm tia tua được còn bài tập gì cái đây là cái đây là lành cái đây là đại biên cái đây là sâu chấm bùa kê tới trong ăn nó cua kê nó gạt chết bồn ngoài tua chết nó gạt chết bồn hai cái để dương phơi từ tam cái thà cài cam chỉ bồn bởi dương pô đầy tới với chơi cam chỉ bồn lâu ngày nhớ nhá bồn cứ tao nói nhung để chơi tao ná miền đục miền riêng thế bàn tay bị chơi đầy lo phải chết sa thu làm cha bất chỉ chụp bạc long là bị thua một phần ná xong cả rồi cũng không thấy được mình sao vô làm vị bồn xong tạ bó đây đại đệ ao ý gặp phật chuẩn lời lòng phật chỉ làm ó nhom nhom đạp về đường tạ bó sao mà nhỉ cái hạt sông mẹ thế tạ bó nó nghe cứ chiết cầm nang đi và sang phật dương đường ao bị đam nói quạt mua tha sông mẹ thế tạ bó nơi không sao mai nó gặp phật ra chỉ đơn ong cáp đồng miền gặp phật sa đà nang co mê thang co hai đường ti pang co bảy ong nữa bắt gặp phật ti pang co nó đang láng tạ bó chỉ chưa cầm nào đây vô sàn dưới nó còn là bạn đăng của con miền chiến còn lại châu chiến nó còn lại trong trận bao con không chiến bao con nữa đã phải dùng còn bạn đăng thập bộ tra thế cái phao bên trong bên thế còn bạn đăng ấy lỉnh vì về đời dương đầy lũ nhất này cái thật xây cái rom chiến mà thông báo mình đang ấy mà tịch đó về còn thưa đầm nào tới còn cặp bông tại thưa đầm nào tới tam phơi khơi phụ nè thưa phơi cái nó phải ba hoặc ba chiến rom chơi nhà cái chạm đầy châu cái đẹp thời con nó xa thôi cứ ngon thằng cái nó mới thưa ấy cái đào vía nè có bạn đăng tha cái phơi phơi nằm bay bộ phốt bộ phốt đang giềng ngon vì vọt mua mà hà tổ nạ bị hia một căn trường nó bọt đó ngà màu đam màu bờ tây đòi về chẳng quạt cất tháo cả đại bàn chuột bộ cô lại chỉ bộ phốt bài nắng cầm rõ cái phơi đây lo nằm bay bộ phốt anh cô phơi cái sân bộ phốt chỉ bộ cô lo chả nè bọn máu máu nằm bay đàn cô sạt lô chẳng cái phơi phơi nằm bay từ tuột bọn anh cô phơi cái đại sân nhớ nè có bán xong cái mà cả nạn cái đại trong thơ phong hai con có ba hoặc ba chưa lo bây giờ thơ cái tàu giờ bay cla bao con vô tới ba đây sạch từ chạ cà rồi hãy còn thuê đôi tay kế chứ này miền cho miền bắc kế đôi tay kế nữa bắt đầu thuê mình toàn đang sạch không nhung chạy đón đấy bọn mò đò liềm hỏi nó sờ vào mán chứ mà hạt mà là mò mà cà rạp luôn bán còn cả thả anh không thơ tăng tỉ na bên đây mà thôi tì bằng phong ai bộ chuẩn phong tâm làm những hiến việc cá đây nhưng bộ phận bọn ngáo thì không xong bọn còn chuẩn phong ấy này nhưng chuẩn không cà rạp không tức còn bên mình được khôi khá đấy tì bộ phận có chuẩn tư chẳng à còn cần nhung nhung còn mình bên trong ban là vay vì bộ phận tì còn không thơ mau tăng vào mán nó cô có đây bao nhiêu hỏi sao bà hỏi cái này sao ta mà bà mát chưa hai chim hát này ở vì khôi ca mày cả nhưng mình phải ông chọn không có nào đấy chứ ông chọn đóng tao mà chỉ hiện tại hai bà ông bị khẩu sóng chọn đóng tao mà ông tao bên chọn đóng tao này nè vì mình được nguồn đấy nhưng chọn không ông đấy chứ ông có grab tới cho grab bọc luôn đặt đấy luôn ai grab tới bây giờ tới bốt có môn chọn từ mà giang một bốt có đang tham bốt có đấy chỉ niệm miền trận lẹ bong nó bây giờ thang cột tê ca đẹp thôi cột chọn tới còn một ngọn này nghe đấy chỉ phôi phong nó bảo là thang cột to từ nó bàn tra chỉ của bốt này thà thà bốt thang cò giang tay nhóm miệng ấy không nhung tao bây giờ thắm có ai thơi giang bán ấy bờ sân chiến trong bé không thơ màu là cô có đây rồi nửa số đó mà chơi hiền khôi ca mình cá nhưng rồi anh toán miệng ca rồi đấy anh đang giang nhung vì mình đang chưa được gọi tiền nhung từ tối chỉ mới tạ bọn nó còn miệng non lo đấy mình vót xua chanh thế bọn ố ở đường nhung xua chanh đấy tới nhung xua chanh cái đây nhung xua mấy cái đây bà tham ăn vô thà vì biên phải giỏi cô như vậy à đừng có chán chán đấy nhá mình còn khăn đấy ơi nhổ mà nhổ
ทำไมยังเหมือนเจ้าสักอาเรื่องทอแบบนึงอาทมาเกิดเคยมาดองให้มาดองเตี๋ยโยลให้มาดองให้มาดองเตี๋ยทำแบบนี้ทำไมเยอะมามันประกันจมหัวเราเข้าเราตรงจิตทมเต้นะมันเมียนไงบ้านสว่างนี่ก็มันอายเมียนไงสกอลขณีบ้านนี่มันอายรูปลงในบ้านนี่มันประกันเจ้าเข้าเจ้าตรงจิตทมแต่ใจมองอันแต่ใจมองอันเขาเนี่ยใจมองปะนี่ไหวปะนู้ไหวโลกนี่โลกนู้ขณะปะนี่ขณะปะนู้จนเจียนนี่จนเจียนนู้อันนี้สงสัยทานนี่อันนี้สงสัยทานนู้เอาแต่มันประกันยกเตาเข้าเตาจิตทมเอาแต่เมียนอันห้อยนะมันอาจจะรวมพลังไม่มากได้จบเรื่องทอบินในเรื่องศาสนาก่อนยังเรื่องสังคมก่อนอย่างไรตัวเองบอกว่าเนี่ยบางยังบอกเจ้าเราไว้ไว้ตามประมาณการประกันเปลี่ยนบนตามประมาณเจ้าเราอ้อช่วงคะแนนเป็นนะซ้อมตอนนี้คะแนนเป็นนะยังแต่เรื่องเข้าของเตาเข้าหรือเตาเข้าหรือเตาซ้อมหายทอเต้เอาเบอร์เตาอันเยอะเบอร์ข้อยบอกเจ้าตาปนังนั่งยมทำไมยังบอกเมียนตาเรื่องทอหนังมวยขนมจัดรวมพลังเทปบ้านตาเล่าหนึ่งเรื่องเตาเมียนแต่มวยยมอัตมาเอาประมาณยมสระเรื่องเตาเมียนแต่มวยอย่างไรโอ้ถ้าทับพนมอ่ะแกด่าแกมาในเรื่องกับโพลพนมเขาเยื่อกรุ๊ปนี้สระจองบ้านไอ้ในก็จองบ้านเราโน้ก็จองบ้านเนี่ยในเชิงพนมนะจองบ้านเราต้องออกเนี้ยน้องให้พลังล้างมินแต่มวยกดพลังล้างพลังล้างแต่หนึ่งมินแต่มวยได้กลายเป็นต้องสับพลังมินเป็นอะไรล้างเถอะจุดให้หนึ่งมินอ่ะแล้วเมื่อพลังล้างมินแต่มวยเต้เนี่ยไอ้ก็จองบ้านต้องออกเนี้ยโซ่ทานไอ้ดาวพลังไหนอ่ะเนี้ยปัจจัยมินจัดสมองจองบ้านแก้วมาในหนึ่งปัดแมนอ่ะแล้วพลังดาวมินแต่มวยตาเนี่ยหนังดาวปะเข้าหรือเนี่ยดาวตามพลังหนึ่งถ้าตั้งแต่ดาวพลังหนึ่งวิปตุยตัวเว้ยจะทำเบอร์เนี่ยมันจองบ้านแก้วมาในไหมนะเนี่ยประกอบที่ไอ้ดาวปะเข้าไปปันใต้เบอร์เนี่ยไอ้จองบ้านแก้วมาในไหมนะติดต่อดาวพลังหนึ่งเบอร์พลังมินแต่มวยเถอะไหมโดยที่เนี่ยได้ประสานบางยังจองบ้านรอไหมนะเนี่ยไอ้ก็ไปชอเราจมพอเราเข้าเราตื้อเบอร์เนี่ยจองบ้านรอไหมนะเอาแต่ชอเราจมพอเราเข้าเราตื้อบอกชาวเราไว้ไว้กรุบยางดาวน้องพลังแต่มวยเพราะเรื่องพลังมินแต่มวยบางเข้าตื้อบางเข้าตื้อมินแต่มวยเนี่ยเมียนพลังเมียนตื้อหน้าดอกปีบางเมียนมวยเข้าไม่ได้ทานได้ตรายเลยพลอยตรายเมียนแต่มวยอะไรบางอย่างเราตรายเรื่องไอ้ยมดาพลอยมวยเนี่ยอาธรรมะกับปองยี่เรื่องแหกข้อและยมบาลยุลตาไวคอไวตรายประสานบางยมมันเมียนกาประกันยกคอเรือตรายจะทอมเตมินอันตั้งไปคางดาวให้นะยมประกอบจะดาวประคอบไปพลอยบอธรรมะให้อาธรรมะก็ดาวประคอบไปยมเลยนั่งไอ้ใบนั่งไอ้ได้ใบเนี่ยมันจะจบใบเนี่ยตั้งไปดาวตั้งไปสมัยนาสมัยนามาต่อแล้วเกินจังบอกเจ้าเราไวไวกรบยั้งจะแต่เรื่องข้อตรายข้อตรายมั้งไปดาวไลน์สลบรอบอ่านศาสนานาก็ได้สลบชื่อนาก็ได้สลบเอาตีปังดอนนาก็ได้นาจิกรูบานก็ได้มันสำคัญเต้นนาเย่ก็ได้เอาแต่อันสดามือเต้ทักกอดกับปงเย่ตรายครองเนียมอันเชื่อมโนสไลน์จากใดล้อจองบานตึงดาวแต่มุ้ยคือจองบานพลอยตรายอันเจ้าแต่ดาวตามพลอยหนึ่งให้กูตรายเลยไปจองยงประสานบักทำไมยังเต้ตามพลอยหนึ่งเอาเป็นไงใบเนี่ยบ้านเนี่ยตอนนี้ไปออดเด้จะมาปั๊บหลงหมกหลุดปะนามดังแต่จะมาปะเพลี้ยบก่อนนั่งไม่ก่อนไอ้เย่ทอดังเรื่องปะหลุดยังไงมันกระดึงเข้ากระดึงตรายเด้ยกระดึงปะการสบบนเคยขมอยหรือสบบนเคยอับมันดูหมกปรับเอาแสงเรื่องหมกโจ้นองขลุ่นมันดูตาหิยางไม่หลุดบ่อาเรื่องสบบนต้องไปไอเตอร์โรยงให้ได้นอนมาอยู่ซอกเป็นบุญยางตีมวยการอาบสอกเพียบยังรอเตะคาเทียกับเราไม่ได้ทัดจัดเวียสไลเรียงกายจัดเวียนตัวเบ็ดดงเนี่ยจัดเวียนตีลายมือเวียนนั่งเป็นอาเบ็ดดงยังยัวตีจัดโกเบสรูได้ประสานบ่าวโกนนั่งเพื่อการคลังปีหอดคลังปีในคลังปีหรือทักการูสอกเพียบรอเตะจัดเงินระเบิดเวียบริษัทเบ็ดดงมีเยอะโยมเบ็ดดงมีเยอะโยมใบมือเลยโยมมือตะเปรย์ละเงี้ยเปรย์ได้โยมออดบ่ายหรือทานโยมเธอไอเฮลไปพักกาแฟออดบ่ายให้พักกาแฟนึกหยุดเฉยจำมือตะเปรย์โยมได้โยมตรงมีเยอะเบ็ดดงเนี่ยข้อประกอบใดตะเปรย์เบ็ดดงดำนาใส่เชียมเนี่ยเชียมใส่เชียมได้ไปสาวเบ็ดดงดาวประกอบใดตัวเจ็ดก็มันไอสำราบานเลยตัวเจ็ดมันไอโจกันแบบแหวงเลยวิตรัยจับดำวิตรัยจับดำจะยืนโยมโยมพวกเบ็ดดงเวียนร้อนตะเปรย์ดงเวียนร้อนขนมกระดาษได้ยังบัดภายในซ้อนจะจับดำเธอกาสบานในสบานุสบานในสบานุปัตตาเวียมไอเตอร์สบานาเซ่ยี่เวียมไอสบาทรูปสบาสำเร็จสบาคลันสบารูสบาทอดตะเปียบานดิเวียสบาตาไว้หน้าได้เชียร์มโนมโนทเพียดิมโนอร่อมโนแห่งมโนวิญญาณยมสกอมโนวิญญาณเนี่ยอาลัสมาเย่เป็นจักรโควิญญาณหนึ่งมโนวิญญาณติวิญญาณเป็นผมมวยจ้ะจักรโควิญญาณสาวแต่วิญญาณเคียนวิญญาณจีวาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณอาลัสเย่เป็นจักรโควิญญาณหนึ่งมโนวิญญาณมวยมโนวิญญาณนั่งตายการล้างทางกลางในจักรโควิญญาณบาจักรโควิญญาณการตะครองตีนะมโนวิญญาณตะการตะครองตีนั่งได้บาสาวแต่วิญญาณการของตีนะมโนวิญญาณตะการดังใดบาจีบหาวิญญาณตะการของตีนะมโนวิญญาณตะการดังใดบากายจะวิญญาณตะการของตีนะมโนวิญญาณตะการของตีนังใดการจังไปจ้ะอรัตพันยัยเรื่องมโนวิญญาณใส่วิญญาณหนึ่งเป็นอาดายยืนตุ่มลังตะรุปอ้อมประกอบบอกว่าได้นอนไปการเนื้อจะโคลวิญญาณเหม็นใบตีมวยรุปกุฏารุปเราหลุดใส่ได้ในเชิงจมพงโยมตีปีภาษาเตะคือพระได้บ่อยยืนเนื้อเบียนเนื้อไอเบอร์เคยบานครับภาษาเตะเจสเพียบคลานขนมใส่พระได้หนอนักอ่องตีปีประตูมักจัดผู้ยงแมงเข้าอย่างนะยังนึ่งเมียนจัดจัดนักอาศัยในภาษาเตี้ยอาศัยในรูปบังการบานในมโนวิญญาณให้ขนมคณะได้จัดนักการล้างแมงทอนตั้งแต่มวยเมียนภาษา
การปักตุกเมียนเวตเนียการซอยรอมเมียนสัญญาการจองจำเมียนมนัสการเมียนเอกกตาเมียนชีวิตันตรีเมียนสาวมโนเมียนโตมโนอย่างมองมาดวงนั่งแต่การรวมคะแนนแกหาทางมโนวิญแกหาทางจะโควิญญ์จะโคคือภายในวิญญ์เกี่ยวไว้ในดังฉบับตัวจะได้เป็นดังฉบับในรูปแกหาทางวิญญ์ตอนใต้เบอร์จะเตะเกมหาวิญญ์ได้นะเป็นเดบิวต์มันตอนต่างรูปเกมมันหาวิญญ์ขาดแต่จะจัดบ้านในยีปีสะเพียบคือสะอาดมีลีลอมในไอ้โดยตึกนำโดยตึกมากระทนอย่างปั้นตะกันนายีปีทาวิญญ์ได้บ้านในวิจารามลีมือทอเซนเซย์ใหญ่เลียดอยสอบมันเนาะเลียดอยตัวมันเนาะน้องการเคยยุโรปเลียดอยมานาสกาละเลียดอยสเตเลียดอยเลียดอยเซนเซย์นู่นนะเลียดอยภาษาเลียดเลียดอยเวทเนเลียดอยสัญญาอันนั้นแกหาทาวิญญ์หน่อยปั้นใต้บ้านทาติดตัวจัดสดๆมันเป็นทีวิญญ์ได้ผู้เป็นมันตอนต่างรอมประสันบ่าวเยื่อนั้นสำลังเตอร์โรปหอยจัดนั่งอาศัยในจักรโคคือภายในหอยเต่าในโรปหอยรูปไอ้กระดอยสาวมโนได้ตัวมโนได้สลายสอบไม่กระดอยแกหาทัดดวงวิญญาณจักรโควิญญาณตีมวยจักรโควิญญาณการตะขนมรูปหน้าไปได้จักรโควิญญาณเพื่อกระจอบหอยมโนวิญญาณจับดาวมาเรียวรูปได้ได้ยงยงได้อาสมานเยสุสับนะไปได้ยงบันภายในเด็กสำเร็จก็มันลือคลั่นก็บานหัดกายก็บานตาไอภายในก็บานเคยใหญ่ปั้นใต้ยงจับดาวบนหอรอมเลยบันภายในเดินตะเคยรูปเดินตะลือสำเร็จวิธีไงเนาะวิธีเธอการมาไงมองดอกเตะมองดอกเตะเด็กบันภายในเด็กบันภายในเนาะก็เราแต่สมาสมัยเคยมันแมนตัวจัดเอ้มันแมนตัวจัดนังเวียสันซอมน่ะรอมไอ้ตุ๊กเอ้คือจิตตัวมโนวิญญาณพวกมโนวิญญาณนังวิการตามกาวใจเก้จะโควิญญาณตะการรูปนะพอตอนปีบัดในท้ายสมัยทำไมเคยรูปนังใดมโนวิญญาณจับดาวเธอการจัดอาศัยในตัวมโนกบาลนั้นหายดาวน่ะรอมได้จะโคปซอลเอาหนุ่มแกหาทำมโนวิญญาณคนเนี้ยครั้งก่อนโยจะรอมทำไมก่อนโยจะรอมทายจัดบ่อยยังสันซอมน่ะรอมมันตอนปียังชุบใส่รอมหายตัวจัดโดยจีเมมเบรย์อย่างมันซอลไอ้ตุ๊กหางขนมหนุ่มวิบวลวงหางขนมหนุ่เมียนแต่มโนวิญญาณเนาะจีวิญญาณตีแบบมวยได้เวทเธอการมันตอนไปจากโควิญญาณเศร้าถึงวิญญาณเคลื่อนวิญญาณจีพาวิญญาณกายวิญญาณอย่างนั้นน้องแกหาทางมโนวิญญาณได้ยังจะลองทายจันซ้อมมาร้อมเนาะจะลองตรงนู้นจะขึ้นซ้อมไอ้ตุ๊กเต้การลดการลดประสานโพธิจันเมียนตะใบคณะเลยโอไปเจเนคณะเมื่อตะการท้อยแขกเตะคณะต่างเดิมมันตีให้แทงแกคณะใบเต็มการใบการใบโดยปุ๊กตึงประสานโพธิใบสังขารเราทอดโดยปุ๊กตึงการใบการใบเมียนมันซ้อมไอ้เต้ปันแต่ตัวมโนวิญญาณเนี่ยอันนั้นเวทเธอตัวในเตยเชิญนี่เก๋โปรเวกาตามพลอยดาวปรามเนาะตามในพองตามจมอกกบเวียตามจัดกายกบเวียตามจีบหากบเวียมาต่อไปคือการใส่ให้เวียมรองอันนั้นคือทำมโนวิญญาณแต่ทำไมจีบีมโนวิญญาณในโยบันโยธาเป็นอะไรเยื่อเมียนสอบกับเพียบมันอ่อตีกระปงแต่ได้เตยเนี่ยภายในบานเบอร์เคยไอเต๋อภายในบัดบาดอ๋อยแต่จีก็เลยเลือไอได้กายกบบานไอได้ด้ากบบานพลอยได้จมอกกบบานหัดคลันได้ตอนใต้เราไปโดนเยื่อไปกระตราเนาะไปโดนไปกระตราไปจะใบเตอร์ถวยตัวจันจับรางเธอจรณาพวกมโนวิญญาณต่างไรจับรางเธอกาย่ออารมณ์จ้าๆมาการสาธิตปีทั้งไงเคยไอ้ลือไอ้ปอลไอ้ฮัดคลันไอ้กาฮาทายโยลสอบจะประดามโยลสอบอ่ะเคยกันนายโยลสอบโยลสอบเคยได้เคยโนเคยปล่อยดังเคยโกดังเงินกับใบดังโยลสอบถ้าดาเลยได้เนาะแต่เคยไม่ได้ประดามมโนเป็นยืนจะประดามเธอการไม่ได้ประดามอันนั้นคือยงเมียนไฮตีมวยคือบุกโกลเมียนสกปรกมันรอถวยใบดงกับมาเตอร์โยลสอบกับเมียนไอ้กายโยลสอบมันโยจิการบานตีบุกโกลแบบนี้โยจิการบานตียศสอบมวยเทียบมองปีปบมองปีแกหาทาเตะบันดาบันดาอะมนุษย์บันดาไม่ได้ทำไมยงอะมนุษย์ไอ้บันดาแมนอะพวกนั่งเวียสไลน์ในกายบ่อยเยอะบานวิมีนเวียเวียบ้านเยอะอย่าดึงสัตว์อ่อนนึงเป็นอะไรเวียตราซาสไลน์ในกายเยอะนะวิเธอยังสลบวิเธอยังเพยหามบอลจะกรงวิจะใบเบโดงยังสลบจัดบ่อยยังโจกันบ่อยยังสลบบัตเตอร์วิจะบันโจลมาลองเอาวิจะบันเธอการโคลนวิสไลน์ในกายบ่อยเยอะยงมันจะมีขบเอาโจลขบไอ้นั่งแมนที่ดึงขอติมีนยงแมนยงเหมือนแกจะเธอได้เข้าโจมเหม็นออดได้ยุ่งตรอกธรรมะเคยอย่างสไลด์นั่นพอดีเมาเลนปีนไปมาโดนเลนหนึ่งเตี้ยนมาโดนเตี้ยพักสระบ้านมาเกี่ยวเข้าโจมไปด้วยเข้าอย่างนั้นเข้าอย่างนี้เตี้ยนต้องไปดาวมั้งวิโจเราเป็นมังยีประกายประกันมังยีเรียบร้อยเรื่องราวเวียเตยตะตั้งเป็นในกองเขมรเธอไอเธอคลั่งยีออลิงไอโซธานเนี่ยได้เข้าโจมมาดังไอเดนติแต่เมาวิ่งไปมันสกอลไอสกอลโมงไอเดนติแต่มาโดนเรียบร้อยเรื่องราวตั้งเปียเตยตะน่าจะมาลอลิงมั้งวิอาเมียนยังยุ่งให้ผู้อำนวยการนั้นนะถ้าผู้ชี้กำนัลโดยไล่โดยไล่บ้างกำนัลโดยไล่โดยไล่การโดยปิดไซในกรรมไอ้ประไซเรียงกายบ่อยเยื่อบานมาโดนมากาปันใต้ประไซในเยื่อบานตัวดรามนะแต่จัดบ่อยเยื่ออัดเฟือกาเยื่อบานในทางผู้แดงมนุษย์ผู้แดงมนุษย์โจชีติชนที่มนุษย์สลอฟสันมาเลยจะโจกันบ่อยแหวงให้ผู้นุ่งโจสลายเรียงกายให้เติร์ปราการกายยืมยังเวียบันดาลเลยยังจะสอบบ้านผู้อำนวยหนึ่งนั่งไฮติปีไอ้เมียนยังก็เนาะอัดเจี๊ยบย้อยที่นิ่มสลับยุ่มอาธรรมมปัตย์ก่อนใจเต้เต้เบิ่งยมชงอลเปลืองโยซอบให้กับใบเจริญสงสัยโซต่อเตี้ยมวยเตี้ยมองปีอวัยวะหน้าได้ยังซ้อมอันปีไปทั้งไงแต่ถ้าปลัวไว้ได้ครบครบอวัยวะหน้าได้ครุ่นครบซ้อมเมาส์น้องปีทั้งไงปีทั้งไงเมาส์น้องซ้อมเจริญไปเต้อันน้องก็จะหายเราไม่มีการโยซอบได้
mùi tiết hào phổ phẹt nịnh bận, phổ phẹt nịnh bận cứ hai đại trong đường biên khang bốc chỉ đường bật bật đại bật cọt làng, phổ phổ phẹt nịnh bận ai cả làng bàn, ở dưới bàn làng chứ bà, đội đường bà bàn bầm bị xa đại dưới sọt tham ấy, mình bầm bị xa phải xin tì cao sọt thả bộ bật bong đội dưới bàn trong bàn dưới sọt đỏ bằng mùi giang, dưới sọt thả sao mai to tới nữa nè, trong bàn dưới sọt khi làm chưa tối tối, đồ trên khoa bị đây bà man chỉ cầm pua, cả lá hạn, sao tầm miền phai miền cà đồ cà đồ đồ phai đồ cà phồng phồng trong bàn chọn lúc chọn đồ hai đấy bàn giang mình, bộ bột thắng mà bộ bật đường ra to tới nó miền cà là lớn nữa nghe. Cao nó không sao mai khăng bốc khăng bốc có nó không sao mai khăng bốc khăng bốc đó nè to tới nó sợi dây từng lái chìm nó mi ria kẹt chứ đâu sợi dây mà đang sao mai nãy cứ sao mai đánh bị dương nó từ riêng đắng rứa sao mai này hỏi sợi dây từng lái chìm nó mi ria kẹt kêu khá nè mình toàn biết là dụ kêu phong từ tại dụ đọc chín năm rứa đọc năm chín năm rứa thay dụ tiếp chừng đọc chín năm đầu tiên chặt đam rốt từ đâu bờ hỏi chặt đam miền ở đây mới bờ hỏi bờ lâu bờ lại cho mới bờ sợi dây từng con nó rồi mây miền cồn đôi chị đam chơi tôi chẳng mình toàn đo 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 khai phong sao tập biên cù sao tập biên khai biên càng chẳng này à rừng nó to tới nó cao biên chẳng hà nó sập ngắn chập đào mới đá chập đào thôi bị đam lỡ sợi dây mà dụng thầy pram điệp ca mày dư thầy môi thầy phi bay ở lại nó à lỡ đậm bấy đậm bốn ngày môn lừa thà ca đọc pram đọc phẩm mối à nó cá nè à mình toàn ca đọc bay đọc bốn biên khi hỏi miền phật đây miền phồn miền song xa lệch lư bình vừa lụt cầu vừa lụt đấy tăng về dụ đọc bay đọc bốn này thói nè cá đam chơi tiếp theo lại chập đam trên khai trên cá chị bà đấy miễn đọc bằng môi giang nó còn sang lưng từ môi để khởi tiền trả lại thay vì chưa nắng cái hai tập bộ bẹn thì mất coi cho hai nó miễn cao dưới sọp đấy còn nát ngon tha cu sơn nải môi chùm luôn thùng sơn lạnh kia này còn tay tượng bay kia đây cứu tiền ta cứu tiền nó chiều vậy hai đấy bàn màu sầm lạnh à mình cũng bắt được bình sầm nua bao nhiêu mới tên tên lơ bạn đấy rồi mừng cười nhỉ na xong xua đầy con mũi xum nu ở xum ở bụng mà đai chỉ châm con đòi cái đây sẽ là nhận lật tăng bị tội tai đập về thông quanh với bụng mà đai có miên toàn hà chung phù cầu đúng ta quan miên côn đai được thế nhóm quan xuống đây nhá có số thải phi đam nói nó sẽ là nhận lật men sẽ là nhận lật men sẽ là nhận lật mềm mềm nữa nè là thay thành dây mềm mềm cho sao bảo đập về con thông tới là bụng mà đai nó vì thẹn đầy con nó thoát bên đây tham bây giờ phi đam nói con đường miên thoát mà xa nhà hai đây bạn thoát mà xa nhà con đường miên cho là vì đoạn miên về đây con thông làm mình có việc bắt mình cứ tâm viên cốn thông mà sanh nhá nhôm bên trên thềm miên hồ đấy nè thông mà sanh nhá nhôm tự đằng thầm mình bên trên thềm miên hồ thì cái tay này gì ô thầm mình mình nấu miên thông mà sanh nhá chấm nay sạt tầng nay miên thông mà sanh nhá thế miên tại đường à hà là sanh nhá chỉ biết tạ sanh nhá hay nâng cao mà sanh nhá nâng tập bị khliên hơi tròn à đường thang là bao nâng cua chăng ban bao bên nào cũng hay đấy đằng này ở miền nasa ca thế ở miền yoni sao nasa ca thế miên tại đường tròn chăng anh tạ lánh khai khliên miên tại bộ nâng chấm nay mình nấu cái thang miền thọ mà sanh nhà na nơi chạy bay chạy tam hai phò khó tơ nơi miền hề để ao tập bạn đây dương dây dương dây phía trán thôi nhung còn mình nấu men thằng ngoài nè miền phụ khla miền thọ mà sanh nhà thì số ta hào thọ mà sanh nhà thay bên mình miền thả mông pi cam mà sanh nhà bị lục nhung mình nấu ha ba miền cam mà sanh nhà ba miền đầm rây những tay nơi tay tôi là lõi là mông đi kê để ai thế thọ mà sanh nhà nơi miền anh sẽ lanh cả côn kê thế anh sẽ lanh cả sậy nạp xem bị ôn anh thế chấm nay ôn anh với sậy mình khác ôn anh nhung nên miền cao bàn chạy thanh thì chỉ sạch nhiệm người anh cả một phù mai người khnề chỉ bảo bảo anh cua thằng cua gọi đất tại bữa sậy nó anh sẽ lái nhở nên miền cao bàn chạy nhung mình bên gì sky gì mà đi vẫn lô tạ ca mà sai nhà nên miền cầm lang khang pê ca nó bị cất tạ ca tạ mày giang tới lấy bàn chạy thanh là nó chưa nana thôi ca bị rốt khang pê tới vô này sau mà là sạ ca lục bạc này pro ca nó ca nó bị ca lang bị tùy bị lục nên vô này sau là sạ ca vô này sau là sạ ca ai ca lang bán pê này để ca miền cầm lang đó bây giờ khơi cầu nó miền cầm rừng cầu đấy ở miền thọ mà sai nhà rừng cầu đấy ở miền hệ đạo tập bãi khơi là bờ đường cài nó sạt cua tròn mỏng à bộ nó ăn lộ cầu bàn tề to tới hay à bộ cam mà sai nhá nó miền hai bờ biển tham bao biển na vì chết tất cả ai tham mấy đây chia ra chia đơn pe mờ rừng à phía chia đơn pe tư sờ bay chia đơn pe rom chia đơn pe phơ chia đơn pe là bay chia đơn pe tư là ngon khang tới khang tới cam mà sai nhá miền cầm lang tới giờ rút chia ra cầu này rồi mua là hai người ca chia ra để lộ mấy mấy nữa mà không chia ra bên nơi đăng tịch mà là sạt cả nơi miền phục khô bên nơi lo nó đập pe ra bên châu tới bên cái lọc khô đập pe cái lọc khô tới vô đi sao nasa ca thì ca miền bắc là sai khô là o tan bờ bờ khô khối để xa xa tới vì lấy miền vô đi sao nasa ca hỏi vì miền tại bờ đường ca mà sa nhà là về ca mà sa nhà vì ca lục mà rồi thì rồi bạn tới về nông cầu luôn anh ai từ rồi đây số tháp về nông miền cầu thế nhỏ miền cầu đấy ở miền cầu phẳng ở miền cầu đấy sẽ đây là loài thọ miền thì đào loài ca đây thọ mà sa nhà vì miền mấy từ qua cả phần còn là lời đấy mà nó khôi bạn thấy này lấy miền thọ mà sa nhà phẳng là về những ai miền cầu đấy thì mình dùng trong dây thật xa đào cũng tùy môn vì muốn còn miền con nó về còn chặt tìm lô con tức là con trong một màn lục trao xa lắm với nhà ai lấy miền con nó vì muốn vô cùng mấy này lục trao lên ở miền từ lục giống thế nhung
มนุษย์ไอ้พลัดประตูบ้านนะโยมโดยนายทำมาสัญญาเชิญไปโยมกลมอวดกลมอ้างท่าแต่มนุษย์บางเมียนสันนานอ้อคืออ้อให้มาชีวิตอ้อเมียนยังเป็นไปยับเมียนเต้ประสานพุทธทำให้อาเซวนาจะเปลี่ยนเรียนนั่งขย่มชะนอนนะพระพุทธพระองค์สมัยท่ามนุษย์อ้อคือเมียนสารจิตอ้อหนังไงนึกซ้อมปุ้ยมาหอยอะไรบางบางขย่มกันนานอ้อให้จะมาจึงอ้อเลยอาเซวนาจะเปลี่ยนเรียนนั่งแต่กลมเซกุบังโกลเปียละแต่เซกุบังโกลเปียอีกพอกน่ะแต่ชอบพอกดังซอยได้อ้อยสักเจนึงเฮ้ขย่มกันนานชิมนุษย์อ้อยตาตึกชอบไปเกิดยังกบเปิดแมนเอาปันไตเนี่ยการได้เนี่ยเซกุบนะสอบรองย่อยย่อยนะการมาสัญญาบอกเนี่ยการล้างการล้างนั่งให้ปัจจัยบ่เบี้ยยงเนี่ยกลมโจเนี่ยกลมคลางเปิดแต่เนี่ยไอ้ไปให้ครัวน้าโจตะกบอาสับบารองย่อยย่อยให้มันโยมันฉาบเองการมาสัญญาการล้างการการการเติร์ดสลายกันหรือเขาได้หาปิดทาสันดานหรอกอากระไดล้อบอกเนี่ยจะดำลบลบลบลบลบลบอะไรกำลังบานเลยปูนขนมครัวมันเนี่ยเบียนเทียนล้อปีเทียนปีเทียนล้อเทียนกระอามวยนาเบียนกำลังคลางเชียงเจนทุกการเจริญเชียงดอกสลายเจริญเชียงอันนั้นการตาสันดานอ่ะแล้วเบอร์เนี่ยไอ้เซฟกับอัศวรอเตอร์เราโหดเราไอ้ซาลาจิตอัครบอลเนี่ยดอกวิ่งดอกติงติงติงติงติงติงกระกระกระกระกระล้างจิตสลายการทางศาสนาเนี่ยเป็นน้องไอ้ทีมดอกร้อยย่องย่องบันทับประหยัดครัวเนาะกรมเจตอางทั้งชมกันนามรู้ศาสนาเราห้อยเตอร์นาคมมันประหลาดได้ประหยัดเอาแต่โจดอะไรอัศวรอย่อยย่อยนั่งเยอะเบียนตอนอัครบอลเตอร์เป็นน้องมีเทียร์อัครบอลได้เต่าเต่าเต่าเต่าเต่าดอกสลายการเป็นน้องเธอไม่บานมันอัครบอลได้อ่ะน้องวิ่งจังอ่ะก่อนหน้าส่งไฟมังกรหลุมจากก่อนหน้าชงอทาเปได้ลอยจ้าโซทัวไอ้นั่นยังเกินยังยงเสียยังเกินหายไอ้โกเกจำใบจรวดตักตามียนได้ดึงเด็กส้มช่วยบรรจุลองย้อมมาเรื่องจรวดตักอ่ะทำไมยี่ปีแบบบ่นไปดามติการจรวดตักทรมียนแมนเปได้ปริเชียปนิมปบาตอนไปซานั่งจ้องทวายอารามเราปวดปวดไปดามร้อยปวดตราดังเพลียมตอนมีนบวชเลยมันตอนอายุนานเราไปเข้าในบวชในตามดามเชื่อติเราไปสมัยคางกรอยเมาประมาณเปอร์เซ็นต์ที่เขาเป็นปีศาจเชื้อราหนังกองให้คนนักเคยทำปีโคตั้งหลายนั่งในยังมันทำใจลำบากพอพูดก็ดังที่ทำปีโคตั้งหลายรู้นักไปดังบ้าพอบุกเชิญเดินเชิญเตอร์เราไล่เชิญบ้านนี่ก็บ้านอันนี้ก็บ้านส้มอันนี้งานปีป้องส้มไฟวอดมวยทางตะเวนวอดเวลวอนจีวอดมนเกมอ๋อเลยขนมศาสนาว่าเปล่าป้องโกตัวตัวนะเป็นน้องประมาณเป็นปีศาจเป็นไฟวอดให้คนยศตึกลองกันทิ้งบอกก่อนทางกุศลบอกก่อนจะเจอเรื่องใดบ้างเจอใจเอาตึกบ้อนเลยเอาไปเลยเจอหากดูจากการขัดแซกโบอย่างนักใบประกาศดอกมหาชนดูเตอร์ธาการถวายนี่สำหรับใช่อาปุสัญญาต่างไล่อาปุดิจการต่างไล่โจดังธาเวลวันนี้อันถวายไปได้ให้นะติดถัดเตอร์เลอร์ลอยเตอร์ปาปอลบอกไปได้จ่อโจดังต่างอักเนี่ยถ่ายเยอะมันไฟไปได้รู้ใจจิการเป็นเจียยมอาปุซาเวียต่างไล่ก็ได้อาปุบริษัทต่างไล่ก็ได้มันจะมาลอทอปฏิเชียนมันอากาศได้ถ่ายถาวรนี่คือวัดบอกปปุศาสนาโตเขาเลยให้เอาเป็นเจียเชียนบอกรอดเต้กรมตะวงไทยจิการสร้างเต้ขนมในนั่งจะเลือดได้บอกน้องตอนเราไปยังคางกระไรยังไงลุงยังก็ท้าโอเคจังยังไปตื่นปลายนั่งไอเตียงโวยเตียงนางต้องสับปลายนั่งพักตึกนั่งอ่อนเบนเน่ปลายนั่งตะพักตะกเซียวนั่งอ่อนเบนเน่ปลายแกอนุโมทนาบ่อนบ้านก่อนตะพักตะกเซียวอ่อนเบนเน่เราไปยังสมัยจั่งตึกจั่งจั่งนั่งใส่ลายไทยเถื่อบ่อนนะบ่อนบ้านจั่งตึกไอเมนบ่อนตึกตีร้อยนุ่งตะเมนเตนไอจับไอจับไอเตียงตรงไอตะกเซียวไอยังจัดล้อนไอจัดบ่อนไอกเซียวนั่งจั่งไอจั่งไอตาตาเจอเถื่อนุ่งหลอมหลอมตาเต่านะมาเจอใจเจอตาเปรียดทอนไอการเมียนของสมัยนี้เต้ยมาทำมันดังเต้ยมเมียนตามกุมปีครั้งหนึ่งขนมศาสนาลงยีไปเรื่องทาเปรียดทอนมันเมียนเต้ประมาณชั่นน้ำประมาณชั่นน้ำปานุชีกุมปีทำมันเอายมชื่อกุมปีดิหลับบานลงยีมอนยังปานบานยีเดินตามไฮพอลดอกซอมกู้ประสานปุ่นยีไปเรื่องทาบกู้ได้ตังดังของสมาธิปัญญาให้ปฏิบัติตามซอมกู้ดอกทอเต้ยหนึ่งบานตราดังเอายักบ่าวทอบ่าวปองเดินตามเมียนห้อยยังเดินตัวตามเรื่องไอตราดังกันวิไอตราดังบ้านบันดังเดินหน้านะอาตมาก็จ้องชูบโลกได้บันดังเดินหน้าไอ้เด็กก็ทอดจนจ้องจะชูบโลกบันดังโลกเดินหน้าตาเด็กคนผลโยนไปอายุตนะนั่งอารมณ์แจ้งผมมวยพ้องโอ้เวชไงโยมสับปิดทอมองเนี่ยอายุตนะพ้องเนี่ยเวชไงนะโยมอายุตนะนั่งฟังใจปีปลายใครๆโยมมันโยนนะปีท้ายอายุตนะปลายท้ายจิกเรื่องเลือดตัดดังเลือดอายุตนะปลายท้ายทอจิกเรื่องเลือดตัดดังเด็กตอนหาทอจิกเรื่องดอกดาลอายุตนะปลายท้ายธนาลปลายท้ายตีสับปลุกในกะเลสทอจะเข้าจะอายุตระหนักพเนจรอายุตระหนักมุ้ยสมองจะอายุตระหนักมุ้ยแต่ชีจะอายุตระหนักมุ้ยกายจะอายุตระหนักมุ้ยด่าจะอายุตระหนักมุ้ยให้นั่งมโนจะอายุตระหนักมุ้ยให้ได้บรรทัดอายุตระหนักผู้ผู้นั่งจิตตีเลือดตัดดังจิตตีดอกดาจิตหน้าดอกบอกกันเลยพวกกันเลยต่างหลายไอการล้างบ้านเบียร์ใส่ผู้หนึ่งเป็นนาได้เจ็ดอาศัยในอายุตระหนักคือพเนจรปอลังปอลังรูปเต๋อเต๋อผู้เจตสักจิตจิตกันเลยโตเหมือนนอซาวเหมือนนอตอนหาตอนนี้นู่นนะจับดาวมาใส่หนังไอ้การหลังก็สั่นบารุบมันเบียนเตะอายุตนะในกรมเบียนได้นำไปการตามนาการเดี๋ยวเราไปยังอายุตนะในการจิตนาจิตเตะบันดาลโต
chỉ tì lê tạ đàng chỉ tì thơi vây ngái nấy phụ cái lê tương lai bao nhiêu ai mình biết ai giờ tạ thế nên mình cái lê hỏi nào mà giang tha thứ tha cái lê thật thoa miến vì cô mới ai giờ tạ này ta miến cái miến ai giờ tạ điểm ai ở thế bàn này ai giờ tạ chỉ tì lê tạ đàng này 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 cái lê chỉ tì từ tua là rom bọn phong xua vậy để mình bây giờ trở nhôm còn nhôm vì đã xem cả thằng xui mình bây giờ trở cao ta xui bên ngay bị đòn rụt đòn bẹn cái này để dây bị dồn sọp nâng ao dù tự ô nhôm thì chọn đăng rừng dồn sọp ấy nhôm rừng này mình phải giao nhưng đại dương của vậy vẫn thấy bị trở cao chúng ta bật bên tay trời cá nè đôi đường khác bật tại trời cá này nó đôi bộ đại chế nên ta biết bốn khi tê chế nhất là hôm nay cho mười đấy tê chế nè bật đúng vì chế nè lâu nè anh do anh do pro anh do pro ngay do pro nè tao mau sao đường bật à phải mình bây giờ đấy ở đây bị ở bây giờ bị tôi chờ đợi đồng thao bị tôi chờ đợi và sang pota sang papa la pa sau đây đại chế sang papa la pa đường bật và tại dây tới bàn cãi thì sang papa la pa chỉ sau đây đại cãi bây giờ kia thả thằng kia sang papa la pa dây đường nào ở bây giờ chế nè nó bạn bây giờ say bật tại mình bật đấy nè ai đừng tới na do na na cho là na nó ban riêng bên bật à sao từ riêng bao kế nó riêng bật à nông và tay bắt bây giờ nhưng đam bây giờ tới chỉ sắp đây sao trời đất bật hai bên bây giờ tiền bây giờ này dây tới ban phò cầm rai nè sao đam cọ bán nè dây cọ bàn à thằng này dừng này dây tới bên bây giờ hai bị trời ca thế nè nông sao mai dừng chỉ mà đâu dừng dây bị ấy thua na để chạm bạch phật bị thà trời ca dây thua na để chạm bạch dừng chỉ lên dây được ai chẳng na mà dừng chỉ lên thì dây được bạch chạm nó đi côn dương chỉ trở lên à lấy trở lên thế dương phải chôn cái ta phải chắn viên viên riêng dạng bệnh nên lời phải chắn miệng này dương trở lên cô như được ai chấn nát đâu ta khi dương bạn ấy xin được ai chấn nát thì cô nơi đây ai chấn nát na cái này na cô nơi cái này nam cô nơi khai prang tầng nơi mấy tiêu rùa ai khai là xa tức chôn lịch mọi dân tầng nơi đây bạch bạch đây tua đây tiêm nó mình phải trời vợ thao thì trời ca chứ ạ cái gì được phục cái phục phải chắn này na tôi thơ mấy cái mọi amanu thơ bám nhung bộ amanu kỳ thơ bám dưới để sao sao tại nhung nhung phơ luôn ở chim ruột o tới ao từ chỉ tì lên chỉ tì sao bọc kê tới nó kê lên thơ bám này kê sao dưới bạn kê thơ bám dưới amanu đó là amanu đời em bị nhung chim ruột o tới kê lên sao dưới kê lên thơ bám à cắt hai bọc biển cho ngay kê chụp thơ bám cứ thơ luôn ở o tới nó kê chụp thơ bám à phụ kê bên chân dưới một đòn này là thơ bám tiền rồi bong cầm lục chảo lấy phò phong à má phò tay nhung miền đại lục chảo này nè phò thả lỗ nó về sập bùng này อาตมาเนื้อวัดไรเวงเนื้อสระเปียแดงอยู่บาสนามโยลสอบให้ช่วยอุปถัมภ์ครับบาสนามโยลเฮาอย่างจานโยลสอบจะลองสนามจอบให้เต้เฮาลงจ้ะเมาปีมันนุกอัดสลับรำบาอัดสลับรำคือปลาคือเวียปลาใส่เด็ดเต้าเนี่ยทุกคนเป็นมนุษย์บ่อนเป็นเมียนบ่อนเตียนนิมนต์ประเมียนเมียนพระองค์เตอเทศนาพองนับไปอาธนาตือเทศนาได้แต่ยงยงก็นิมนต์เตอเตได้ว่าเตอตะบอนขมอยจองใจทอยยงรับตัวเมียนขมอยงอบตัวบ่อนนี่ไงนะเมียนขมอยงอบไปปวดจมื่นนั่นเองตัวเมียนขมอยงอบเนี่ยคือรับทอการขมอยมันงอบเตอรับทอมีการตัวเมียนขมอยงอบเป็นเมียนการมีเทบอนลูกเตอหรือบอนไปใจโบนอ่ะเอาแต่เกเตอกับน้องตาจ่าแกเด็กก้นนะกะละเมาบ้านนะการวิธีต้องเชื่อนะอาตมาทนอย่างตาไงกระไรก็มีมูลเตียนดังแต่วับแล้วก็เป็นสับถอยดิก็เติร์ดแต่กรมโรควิธีกรรมปรากฏไอ้ยังไอ้เยอะไอ้ยี่เด้อคนเบอร์ตันนี่ตีเนี่ยได้เจอทรายจริงเกยหนุ่มเนี่ยได้เจอทรายเรื่องสับถอยจริงเกยตีมวยปุ่ดารัตเนียกรมหนึ่งหมดสหามปฏิปรมเอามังโกมารัตเนียคลอนตารัตเนียให้โลกจับรามเนี่ยโมตัสบัตโซนโมตัสโลกจอบไปเนี่ยปีรองนางปีรองให้นางสไลน์นักกลมาจ้านามันเฮรุมคานเนี่ยนักกลอู้ก็เจอทรายปรากฏนะสัตว์มันเฮรุมคานไอ้เตตากะลาเมาหนักบันบกนังเดินนาดิกูจะแก่ดิคุณเอาเมาหนะท่าตาหอยตามารวยไหมสามาดอลที่แรกลานามันเฮรุมคานาใครเนยปะเตยนะมาตาเตยจ้องมาไทม์เตี้ยเลยเนี่ยไม่บันเนยปะเตยนะเจตากะห่อเจตากะเบาขึ้นเนี่ยมองอารมณ์เพียบเลยแกตาละเขาเนี่ยชดละเขาเนาะอ้อใส่มันอ้อสีดอยอยู่ๆแต่มันจ้องยายทอดิยมไอ้กำลังเคลิ้มบานสนับทอดมันเจตากะสนใจเตือนนี่นะก็เป็นเจ้าจังยมมาจำยมจำเมื่อโลกเตยมวยมวยในที่แรกลานี่คือปรุงนังไงปรุงไม่นังไงจ่าสหามปฏิปรมเอามงกุฎมาดันเตียนั่งเมื่อตะเพลนักบาร์ไ
tam mau mà sốt mau bây giờ tam mà đọp lắng sđai na hang sđai na bọn con mà chắc lại ê na này thọ mà tê sđai na cầm rò rốt ban na bọn con na bạn có rốt ban tăng bình ngày dân tê là bông tam mau tam mà sđai thọ mà tê sđai tam trong ai nè đặt tên này bông tôi khnề rồi xì chua cái chua lại sốt chè sốt thôi atma thọ prap nhôm na thay nhôm ngày cày tê sđai mạch biên prum sốt đi còn đó thì con đọp về liền thì môn tê sđai bông nâng cái hai đặt tên đi thôi còn ông ai bạn còn prom prom mấy cả bờ nè rosi sốt nông về bàn là bò bò cái này nó đại màu còn thử tam đại côn ấy ngân á cứ chơi đặt tên còn châu từ đó nên khi chúng ta xong mà đặt tên đi đại thoa tê sơn á chó với chúng ngân á cứ thơ bàn mình trả tiền cái thơ bàn đấy mà đại một là bò cái nhom nhom có prom con này ta sốt cam bị thi bò con cái khâu chứ mà đúng thôi rồi mình đánh năm bay là chỉ vật miền phải giàu thì mỗi nhà tăng nâng không sẽ trở đất thua muốn nâng tăng nâng không sẽ trở đất thua toàn này vô dần và ca sẽ đáp dần đáp ở vô ta bây giờ sẽ trở đất hãy bình chất thế miền phải giàu thế bình chất thế bình chất không sẽ trở đất thua tăng nâng sẽ trở đất thua từ và tôi bị tăng nâng sẽ trở đất thua thì miền được thua bay cả tài nhiều cả lẽ bỏ cả thân ô không trời anh nói ai từ chỉ vật miền phải giàu xây tất cả mình đúng ta bị cao mốc thì là ai bị tẹt tông dạng nát đó mà đúng à mà đúng bị cao pin mai bảo biết nhung à mà đúng miền mai bây giờ ta mai thì à mà đúng cao con nó à mà đúng người bị cao pin nào biết nhung đôi nhóm nhung cả nhung dừng dừng đồ thằng lái cao pin mai ở à mà đúng cao pin mai bị ở về đây còn thằng vị trí cầm nào bị xây đời lại đâu bị xây đời lại pin mà đúng dừng cả hai vị thằng à mà đúng từ tại thằng mấy tại thằng à mà mày mà đúng à mà mày mà đúng con nào xua thì sấy cứ chỉ sát đây nó đôi thì dừng đôi thì ấy nó rồi nó được tập nghề nhung miền bong miền tôn miền sơn lan miền sọ miền đây được dừng miền ca ca cha chữ sao đôi thì dừng còn thằng vị xây bị phụ dừng hai thằng phụ à mà đúng lại tham mình mê mình đâu và số cao rồi nát cao vì mai cao vì ơi hay mai ơi mà bị nát tham mà bị dây mà bị tá dây ta mà bị nát tham mà bị song xa quấn bị chặt này to này chứ con nhôm có số tha ta nẹp bốn miên của màn giang nhôm nẹp bốn miên tập bay tham ăn dây clay làm bắt bờ bằng đi miên trào bốn năm bay lên bốn năm bay xong trọ bốn năm bay hay là của màu sắc bạc bốn năm bay vua bốn năm bay sạ bốn năm bay ra xa vọt con sẽ đâu có thả bộ áp dạo bộ bà hân bộ miền tập bê thì mới bộ bà hân bái thì phí bộ nằm bay rồi lọc luôn như chạy tục làm phát ước bộ miền phẩm môi đó miền tập môi thế để bộ tham trời cái bộ nằm bay rồi lọc trên chạy tục rồi bộ khuôn chạy tục chậm nay cao với nó khá bộ bà hân bộ nằm bay lên bộ nằm bay tập bài bộ nằm bay in chị đám lúc này nè bộ miền tập bê bộ bà hân bái bộ nằm bay rồi lọc luôn như chạy tục thả đi xa ra nạ bà chia mỗi tiết bộ bà hân bái đã trọc bộ sợi hai đứa nó mày cắt cầm hằng ô nhôm chạm chia sợi không nhôm thoát lắm chỉ đó nè tẹt tông rồi bị thòm tẹt tông ấy chia sợi không nhôm chạm ngày rồi đấy thoát đây nó mày cắt cầm hằng nhôm thoát đây miên cắt cầm hằng nguyên miên sâm bột than vào bia thì mỗi miên đất thà ròm mày tham miên mau miên ròm này chỉ tì mình pin bình chặt phong miên ròm mình chỉ tì bình chặt cao lăng chỉ buồn một giường miên sệt trừ miên bộ cô đây chỉ tì xóm nó mau chấm buông một giường nâng hai tỷ mùi là phải hai tỷ pì nâng bao ông pì ấy tham bao ông pì tôm mà nó sẽ thoa này đại vì miền khang khôn này vì cá là vì miền du hồi cá ta ăn được sấy vì thọ miền du hồi mà vì ăn được sấy thoa nó vì miền phong tỷ bảy nâng bao ông pì vô này xong là sẽ cá hay nâng sẽ tên gọi miền nó ngã nâng nè mà vì khoa thoa nâng là phải thoa bảy nâng khoa bảy ta thoa bảy nâng miến à cầm hăng là vì cá là này tỷ mỗi mình vật miền vật thọ mình chỉ tỷ bình trận và còn chấm buông bụng tỷ pì sẽ tệ nâng vô này xong là sẽ cá bị ọt miền vì miền là tôi mà nói đại chi ăn đủ sai mà dù hỏi thoa bay năng bao của châu nia tới ca ca được cầm hàng ngày kê than đã buộc miền phải giỏi tới đầu sân công ta để con vô đằng nào đấy sai được kê vô đấy nhung đằng miền phải giỏi đằng ngõ của nhà khác thì tham bay đại hai là phải giỏi to từ sang sang song chết bay bị kê to độ và than này để con ấy là bay miền phải giỏi to chăn bay hai căn học lên thì diêm chung chị đáy nó bà em giống ấy nó to là can cả tô petro can thầm bong to sang con chí nó bạn miền bị giỏi đầu thằng cung được thừa thà la đi nó lỗ miền được luôn mới nhá miền là chỉ vong bán được thừa ấy à sai bài nữa xong bây giờ đến lỗ ai thừa bán được tam thom tê sơn nào miền là cao bình dương chui ban là bán nặng cao vì nóng chui cao nhung cho ngoài tham từ thừa thằng cái điểm này bạn đây chui
Ủa nhóm từ xưa đừng có ăn mà thấy nhóm mình giỏi tí. Thì tham bách mốt à mùi này bố phở hân bài nè. Ủa chúng mình ăn đây mình phân bài tí chán bài cái hỏi mình phải giỏi đây ta thì sâu bà để bà tạm thôi chứ. Nghe chú mấy nè. Trên bồn chó nè. Để con phở hân bài thì đang ấy bằng cái đầu chứ. Giờ bố phân bài cái đang ấy. Cái lỗ bố tôi bị chọn đi cả nà tha chóng nà. Bố là hơi bình châm thật luôn, pran, chỉ đê chẳng tới. Phần bài kia đúng. Và bố bố đây bắt tam thoa bên phần bài đấy, nè, trọc cái áo dương mình tới lùi nha. Bài mà chan mà ngăn dùm con phán đấy đi. Và này bố rùn nơi thông kê mấy nè, nó bị thông nơi, dọc ngay nâng. Xìm khuôn ơi, xóm lùi tông châm bốn tiền. Chả thật luôn ai, xóm lùi tông châm bốn tiền, anh ấy bắn bà hân ạ. Này dương ta bài mà chan, bố đây bắt tam thoa tới, nè, trọc cái áo ta. Mình ở cà phê với lê tư của mình dô thoa kia tới. Mình bà hân ấy tới cả nà tham mình bà hân ấy phó nghe. Với chân bồn chướng bồn chó nữa này lô địch con và hắn bay cái đang dọc ngay ạ bạn thì cái đài chứ ô nhôm chưa sai không nhôm cam và phục rồi phục cái na chưa đó nè chả mày cày điện chưa đơn về nhôm chấm luôn na đây về chưa đơn về cho chưa đơn về tham mình giấy thế nhôm dừng giấy na xô xô ai miền sơn đán đôi khi nên tăng ọt tế còn xô tha lục bong bọn pháo đài miền cầm náo ở phía bọn đài tại mùi hai miền sạch đán đôi khía tặng ọt tế sạch đán mà đôi khía tế nhôm à rừng tìa sạch cứ tây bọn miền đà bài đán còn nói kìa tìa sạch từ tăng cho bạc cam đi bàn tay tua sạch đán nó bị cao lăng để hai bọc vỉa thì bôi bùi đài sân xóm bọn bì tây tạ bùi chứ nè và tỏ bằng hai tỷ phí cứ phải vô kẹo bạch bọn ca xếp cục nơi bộ cô chìa bản đất nâng mân chìa bản đất nè phải vô kẹo bạch bọn này thọ phí nâng sạch khía nói cao sạch đán sạch đán rồi bọn này bọn thà lo rửa cỏng đài xa thọ phí nâng tì mỗi phí cầm náo bùi à sạch vẹn cái lệnh bị đào mò xong ở đây lo về đây là cọ vì muốn máu và toa máu này phải vô kẹp bạch bón này xe và na cho pi lên nắng ta mùi na bị đau đau chiêng non chỉ bạch chỉ vật bạch bón ta này ai nắng và bật thô mì nà còn tay men thao ta cao trong pua mi đa thì mùi khné sẵn đang đôi khné bé đấy chung còn biến thì dùng khinh tiêu cho sát đầy nữa cửa sát đôi khné ai đôi khné là một món à đôi khné là một món đôi khné riêng đây khá đây và riêng sẵn đang đôi khné thì tôi với một đôi cá trong tay xây khné đây trong pua mai xây khné đây bàn tay xong thô đôi khné tay men sẵn đang đôi khné ta thu lùm chà trầm trời nè xong bọn mình dồn phía cao và phốp rô phốp phốp à rô phốp bằng tích à phong bọn tay bằng tích của bạn lại ế nhông được tạm tích tiết nè phía tha phốp nhông phía xa bởi lấy phẹo vô nó cứ cài thả cao đó à vây nào đầy miền lãng là phốp có là cao nó dễ đầy bánh nhá thì tạm bất ở vây lãng à vây nào tăng ốc miền là cao thì miền tử được bảy miền tử được bảy đi con ở tay con ở tay để vô tới mục lâu đó miền phía thả cao thì miền phía thả cao thì miền là bảy con ở tay để vô tới mục lâu đó đầm na này sang kha ra thoa tăng lai đại bị prai tới bị chán luôn còn bên phía thạc cao thì con này dễ dừng thì dễ đại bài nhạt cho à vậy nãy để chặt đầm thì mới dừng hai thạc cao à vậy nãy để cặp bông tăng nới dừng hai thà bài chặt bòn con ở vậy nãy để với o an ở phía bờ dừng hai thà bài thề con bây giờ dễ dừng thì dễ ở chom tại mà đó thạc bên ở vậy làng cao thì bên tập prai bị phục lốp bên tập prai nhưng mà con ở tây đại vân mà con ở tây đại vân lai nãy tới đại cao lai nãy để tăng nới hay lai nãy tới đại prai ở biến này con thấy dừng thì dễ đại bài nhạt dừng tham bệnh à cam thì môi đại môn đường tới cái hạt cao à cam là bồ đập bè phá qua tầng đây nó áp tục tầng đây mà tinh tinh trong hạt đá thẹt thẹt càng nở đập bè vừa hồ đặt tới trong hạt đá bảy thề những anh dây giang mát đây bảy nhát miếng khi nhom cả na cả lá miếng khi nhom cả na phình với càng nới miếng khi nhom cả na bảy thề những dây giang bàn tay bao mình dây tới thảm bạch và để xong thì mình nhân chặt càng về ngày miếng máu cứ tới lâu chỉ là phải chạm thay ca chở riêng miếng pì chỉ mỗi chở riêng đây rút liền cài khởi chặt sọt cái hạt chở riêng đây rút liền cài mỗi chiếc sang kha là thoa bị chở riêng sang kha là thoa đại prai tới chỉ phải chạm hạt chở riêng đây nữa cả chặt tới nương sang kha là thoa phải pro tới lâu nữa bị thả phốp miền này tham bách à cái này dây tham anh dây vừa bẩn dồi ông pì bị thả phốp anh vô bàn dồi thả à vậy na đại miền đại bài nhát đó nè chế tân ai chỉ tua bon chế tân ai chỉ tua ba đại ban cô việt hỏi về để khăn tràn bài thề tới bài rồi và đây son thì vì nhiên tham bách đại vì miền láng phở vô phải vô à vậy na đại vì miền tham bách nữa đại miền đi chế hái nông cái thả phở vô chắc ba cầm nào nông nơi trong tì ná cầm nào nông trong cám bộ tê và đá bầm bồi chuẩn à bài giờ phốp bồi chuẩn đọc bồi chuẩn cái thả cam và phốp chỉ tê cam miền bóc sát đại thần nông cam của tổ bồ cam tổ bồ là bảo thà và sát bao ở đây sân thế bên nhiên nông biên được nông bộ rùa bập hộp bộ prom và mang đọc vào môi chuẩn nó cái thà rùa bập hộp chấm nay bộ prom đại biên và mang bốn chuẩn tiền aka san anh cha đây là tân nạn bên nhiên anh cha giờ tân nạn canh cha nhà giờ tân nạn nề và sai nhà nề sai nhà giờ tân nạn bốn cái thà rùa bập hộp bắt đầu đời sập đây máu đời vô hà mất hộp đôi tật nè hai đấy ban hai tập hộp pro sập đây vô sang kha là thoa đại biên miên mà đòn tiền chặt tổ tham miên mà đòn tiền đòi phải nhận làm phần biên du oai vì prai mà là hồn du oai
còn thả vay nào để trả phạt đam thay mấy nhưng hai tham miên rong tiền hai thập vô và sang phút hai thập vô phải vô vì sao mà lấy phải thập miên à vay nào để miên hai thập phục phải vô nó nhiều vô gì vô tới phong ăn phục rồi vì sao mày dừng xong lồm chặt đau tầm khăn thật lớn cô bày bật trời cao mình phải giỏi trời nhôm nhôm ao dụng bò mà lại bị đau nằm bay chung cái này nằm bay khăn mình tràn tự an dịp thứ tự ban phải giỏi đó luôn chiêng trời ơi tạm bất được cả lại bị đau cả nam miền non khăn với thế này là bóng ná thế này mua ấy này miền non khăn thế bạn ạ miền khăn với nam miền thì câu miền khăn ọt miền thì và nó về miền cài dù đôi khi tư này đây nè để cho phép tâm tay thông miên anh giật thông nó về chạm đam về trên chân cầu mà nè cho romer tăng lái miên phép tâm tay giật thông nè và sản bát sạp tới ô lồng dây trời miên đây tới khám tay bự sạp tới thằng này cô nên dây trời bà trời cường dây hả ấy cô sắp đây mà cái nào cái tháp trời đến đây mình dây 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 bữa hai mình trời phải về xa rồi tay cam màu giăng tham màu trong đầu kho trời giật thông và nó về trên mà ảnh o nhớ ảnh làm miên anh giật thông hỏi chạm đam khám kê rồi tao về khám kê tới thằng kê khám này tao bắt khám tới kê đó bị khám cái thời gian, đó bị khám cái thời kỳ khám bệnh, họ miền khám đấy, ngày nào miền khám có miền tây cô miền nào ọt vào nữa, miền cái lăng đá miền tây khám nào cả, cái tập đường dây hai pho đó là na vô trời của trời đó là na vô trời cái ọt đó, làm chia sẻ đó. Công thưa chị tì có chơi bao bọc cô bìa, lúc đó là tha lúc vô chỉ lo nó nhung, lúc miền ban được khám riêng ấy họ thì. Đại lộ mà chắc bạn lại bằng riêng bị thua tố bọn bạp hay nâng xoắn thật liền bị thua tại nhóm trong hai lộ mà chắc bằng riêng bị sợ lập rạm chiếc ô à thơ mà nâng để dây tơ là hốt nhóm riêng tức bên ta sợ lập rạm đồng mũi chế tình dây tơ là hốt mà nó đại kịch vay bị bánh hả hay nâng mà nó đại bình chồng bọc nâng bánh hả ta có nghĩa tròn nà nhóm mà nó à xong nó gót cua chơi lòi nè mai dưỡng nhóm viên ca kịch về trạm bệnh hà vì thế đó sai bài đường ngôn khai được bỏ mai dưỡng khác mình mày cục điện đấy có đó sai đây bây vì thế nhạc khác thì cần tham gia bệnh hà ca láng nằm bệnh đó sai bệnh hà cứ dưng lên được bộ lưỡi cây tử rau xí chụp kẹt kê nó sọc mày vẫn rau mình băng bay rau xí nằm bệnh đó sai kê với rốt trào sọc nằm bệnh đó sai bệnh hà cứ rốt trào sọc tức kịch pc ec lị đa tức rồi bà ta này đấy phát miên rồi nhà bệnh chế nơi tôi còn cá nơi ta là người đó sai bài con không đang bay cầm ao sọc dương miền bay nhá anh thôi nhá miền bay nhá cho nên anh chơi châu rôm thôi vô bài đó kết bóng tới mạch mạch tới quen từ nơi bên tây kia đó từ nơi ngọn bên nông móng kia thằng kia đọt sải đó làm bơ tới bay nhá đọt thùng nếu bị thi đọt sải bạc mày dương tỷ bồi mùi tiên đẹp lại cái vô thằng mạch đang bay đọt sải bay nhá pê để dương vô bay nhá đọt tây một lọt tới bay nhá nó lục bạc đó kia thằng dương rừng mùi nó dương to đọt sải hồng tới cầm ao bả bị từ thơ rừng mùi tết đó à nông tục sẵn à anh đi về đẹp đi nhà riêng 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 chơi tục đại thì mơ từ riêng riêng là toàn kế bà chặt với anh chụp một đứa này từ đây là xây từ đây là từ đây một cái chia xây chưa từ đó lên một tiết từ đó tiết đấy liền liền đấy là cho tôi đã toàn cái chặt đang từ đây từ một tiết sẵn cái thằng cái đọt sải bà đói sờ lại hỏi sờ lại hết đó đã chào mà cái này bị cái này mùi từ cái này mùi miền bắc đọt sải nào thì nâng thì đọt sải bảo cái bài thì pì phía trên cười chẳng bàn mũi chào mùi thường toàn hỏi không từ một tiết hôm nay đọt sải bánh ha một tiết cái thằng mày đang bay đọt sải bánh ha cứ dương bà đòi móng thứ hai bốn đấy à mày chậm mày chứ về đôi thang ấy cái lời ở kỳ chặt đang vô tận đây không ai ở thó nè cái do tận đây dương thấy bảy là bốn lấy bảy đang thực chấm nè đang thấy đi bảo bã nơi hot là na cái do chia dương dương đang mui kê mong tới số là vậy cái do tận đây dương dương tây chôn chia kê mong tới số này là tập nó bị off mai bên ai tới chơi tiền bên ai tới bạn thời vô bài tới mui kê bóng á này à phụ này kêu thằng na na thị bảy nữa bánh hà miếng chớ là và đòi bớt anh ấy về với thằng đây này ai nhỉ và là ai cho cái cầm chứ này ai cho lạ khăn ế thay không tới đào đâu cái thằng đây ai cho lạ khăn này ai cho lạ khăn thà từ thà bao bạc cái thà anh về chứ mui bị bay rồi lột trâu đang ai mà vĩnh lột trâu nó có học rồi nó so là phần này là về đào mà vĩnh miền nam hiện tha tiệt miền nam tha là ai ấy bởi vì tên ai cũng học ở đấy về chống thế là bây giờ bây giờ là ai miền bắc lại nó học niềm máu chứ từ ba pan nó học niềm máu lột trâu nó học niềm tới miền nam thay na tiệt mình rồi luôn đang vì thế bảo sai bánh hà trong này cao phải cho mới bốc bánh hà bị xe nhưng mà đừng phải cho bốc bên đây thay dương đó nó sai điều của cha na đó hai bảo về máu rồi bảo phục này bánh hà khởi mới chập đàm bằng cao tu sanh đó sai mạnh ở chập đàm vì na tới môn thằng nào cái nạn đang trừ thứ ấy
bài giờ mốc miền đây giảng mệnh miền phần màn giảng ta sùng cung khmer dân sập thằng ấy ta bài giờ mốc ở đây cồn à bài giờ mốc miền chưa đơn nhưng bài mốc à bài giờ mốc miền đây thà thua đại và bật tờ đam bay cao vậy nè à bài giờ mốc này ta sang phút về khá lùng dây tập bay gì sa chia bài giờ mốc sai chia bài giờ mốc là bay chia bài giờ mốc mà nói đây miền đây là ngon bật đường thua bay giảng à bài giờ mốc miền bay nè thị trường sa sai là bài cả ta bài giờ mốc xong siêu là bom môi sạch thiệp prai thẩm mệnh sạch thiệp men prai để chưa tới sạch thiệp sạch thiệp nó dương bạch prai thì sạch thiệp dương prai mai mong mai dương sạch thiệp cứ sạch thiệp nó vẫn dương nhẹ tay dương thà sạch thiệp cửa vậy sạch thiệp nó miên lại cả nạ pì tì mũi lại cả nạ bộ biết sạch thiệp riêng chi thom bị chết để chết đại tụt tố từ không tụt tới gần tố tới họ sợ bà chậm nơi rước đại khôn dương thà trầm trừ mũi tiên lại cả nạ này sạch thiệp cao bậc cao lắng chỉ thom bị chết phô độc phong là sa prai chạm đi rồi nạ thua nè bà khăn thà nạ lại cả nạ sạch thiệp và sa tẹt lại cả nạ sạch thiệp vì mình pì nó bô cái châu kia bây để dương sắp thỏa vô bị ấy cái đó cần bị ấy cái đó vô khi bị ấy cái đó sắp bị ấy cái đó vô tới bên chân vô thà trầm trời thấy chân đẹp bỏ từ để trao tới để tông tôi không có được nữa và có đó sẽ đây phô đập phong tới nó là sàn lưu sà lạc tới nó cả thà sạch thìa bảo ơi sạch thìa bài thầm mấy bạn bài nè bộ sọc ngay cái bài sạch thìa ta chưa ta hỏi chưa có biên hai phòng gì đặc biệt mà bài sạch thìa bài chưa tiết vì bà bị dùl nhưng sạch thìa cứ sạch thìa là ngồi bạch bài tiết đi còn đang sạch thìa cứ biên đây chẳng bệnh còn đang tự bản này. Thoa cứ bị phát sanh, hay bị phát sanh cứ thoa, pro bị phát sanh, cả phải bắt thoa, sáu sáu thị, thoa mình chạy ra sáu thị phát sanh. Thưa chi mình chạy chạy được bao lâu này, cho bao kinh nghiệm sáu thị, cho bao kinh nghiệm sáu thị thế cho rằng lại thưa đây lo giang bệnh đang cài tới, mà chôn nốt mình coi lâu này phòng nó, nhiều này ngay vô khơi đã. Nhiều một tham bao nhiêu tham, về mình về về khăn nó bong mình, người tham mình. Chia sẻ không nhom pp này tham gia lên dây vô đây tiếp đấy còn là mười comment còn thế chứ đang bị chọn cả lại cho mình đóng vô dù ấy nhom chia sẻ không bộ này đại liếc việc khăn hỏi ôi bạch khăn cái này tiền ơi khăn này mười cái này đam cho rồi nhom bạch được sọp cái này thế sọp cái này là sai đang lại tiền rồi dây dài dài này sọp cái này còn đây dây chẳng đang thương mệnh trên bữa sọp thấy luôn chùm dây này sọp thấy chùm dây bỏ rồi thành dây cài tam dương với anh em cua sọp tại bữa sau tới ăn dây mạnh không thực hiện dây tới sai sau tới sai lan lên dây đá dây bao nhiêu chứ nhưng sau nằm khát được cứu cứu tập hiệu của ta khát cất bây giờ cọp bên kia nằm khát không ấy bữa cất cọp bên kia tới cái cài tới cái lô bị chân này bây giờ sau cái na tới cái na cài tới sau thua tới thua bàn cài tới bên này để sau phải sai lan dây thôi chẳng đá sau tới khát ở đây phải tôi làm cha ta làm cha công đời vợ nạt đây tham ăn đời vợ đọc bìa riêng hãy để về lấy tôi sạp miên ta nhung và tôi sạp luôn cái này tôi phải bay học của mối chật pi của buồn sáng bay chỉ bàn phao liên nhung pro say đọc này bàn năng chắc tam song cô đọc bìa bìa tham ăn bộ sài bộ chỉ đơn đấy không bìa được năng tham ăn để dây pi cà phừng bìa